Bon tardi. Bon bini serka nos awe den nos programa mágiko, nos programa tremendo, 97.94.7 Mi Deporte. Un saludo na tur tur nos oyentenan, un saludo Ta un bon tardi na nos Special Olympics nan y nos hendenan cu a haci aña awe laga bolo bay bin pasobra awe nos ta tres den hende den studio mi tin mi invitado aki bolo pa mi bolo pa Boris bolo pa mi invitado mi ta bisa e nomber djis aki y esnan cu a come caba bon probecho esnan cu ta come bon apetit esnan cu tin kibrante di salu Bo mes sa beterschap. Laga nos ban wak kiko nos a kuminsá kuné awe. Awe mi tin pa bosnan resultadonan di beisbòl i weganan ku ta hunga awe i despues mi ta bai kombersá ku mi invitado. Anto hopi biaha nos ta bisa nos ta trese futbòl padilanti pero ku bo mira bon mundialmente n'e momento aki ta futbòl ta dominá. Anto esei ta bini rond mundu. FIFA tin su kosnan, su su toernoinan ta hunga, Conmebol tin su toernooi ta hunga, Concacaf tin su toernooi ta hunga, Europa tin su toernoinan ta hunga. Ke men di tur kaminda den mundu. Asia tambe tin su su futbòl ta drai riba un kayente. Ke men di e ora ei ta keda, un ta keda nada mas ku bini ku futbòl pero manera ayera tambe mi a bisa algu di vòli mi a duna mi ta tin informashon di vòli Joe kon a bai bon tardi dus awe mi tin mi ke papia over di tènis ya tur nos hendenan ta haña informashonnan di tur ramo di deporte ku nos por trese na Boneiru. Awel, laga nos kuminsá ku e resultadonan di Major League Baseball di ayera, 23 06 2025. Bo ta haña Baltimore Orioles di Baltimore a gana Texas Rangers ku skor di 6-0, un blankeo. Atlanta Braves a gana New York Mets ku skor di 3-2. Cincinnati Reds E e a dal New York Yankees ku skor di 6-1. Kai sigur bo sa bisa so tin nos tin hopi Yankees na Boneiru aki. Seattle Mariners a gana Minnesota Twins ku skor di 11-2. Arizona Diamondbacks a blankia Chicago White Sox ku skor di 10-0. Pittsburgh Pirates ta dal Milwaukee Brewers ku skor di 5-4. Saint Louis Cardinals ta dal Chicago White Chicago Cubs ku skor di 8-2. Los Angeles Angels a gana Boston Red Sox ku skor di 9-5. Washington Nationals ta gana San Diego Padres ku skor di 10-6. Weganan pa awe ta Texas Rangers ta na Baltimore Orioles, Athletics ta na Detroit Tigers, Toronto Blue Jays ta na Cleveland Guardians, Atlanta Braves ta na New York Mets, New York Yankees ta na Cincinnati Reds. Danki Boris. Boris a trese awa pa nos aki. Tampa Bay Rays kontra Kansas City Royals ta ta na Kansas City Royals. Seattle Mariners ta na Minnesota Twins. Arizona Diamondbacks ta na Chicago White Sox. Pittsburgh Pirates ta na Milwaukee Brewers. Chicago White Sox ta na Saint Louis Cardinals y Philadelphia Phillies ta na Houston Astro, Los Angeles Dodgers ta na Colorado Rockies, Boston ta Red Sox ta na Los Angeles Angels y por ultimo nos tin Washington National ta na San Diego Padres, Miami Marlins ta na Sint ta na San Francisco Giants. Kopa di Kòrsou resultado di ayera Undeba a pèrdè ku Excellence School ku skor di 0-3. E e Undeba ta den ku ta pèrdè kontra un tim ku no ta den promé divishon di Kòrsou ta un problema pa Undeba. Undeba ta bayendo tras. Nos tin Inter Willemstad a gana di Hubentud Fortuna 2-1. Esei tambe ta un parti ku Hubentud Fortuna ta un ekipo tòg ku tin temporada bon, temporada malu i awor aki e ta pèrdiendo esei ta hopi yammer. Pero di modo di hasi mi tin un bon bròder di Fortuna ke men di tur ora mi ta mi kuné ta kombersá over di e timnan. Shonnan den e kop e kampionato kopa di kopa mundial. Ke men di di clubnan, esei mañan ku Dios ke mi ta bini uitgebreid ku e resultadonan i esnan ku a klasifiká kaba, pasobra ta tur a klasifiká, i mi ta duna tambe, mi ta bini tambe ku un parti e diferensia ku mi ta mira entre e ekipo europeonan ku e ekipo di Zuid Amerika Caribbean etc. Di Concacaf pasobra e cos ei ta e discusion na mundo awor aki cu bo tende nan ta papia si Europa ke domina futbol pero Zuid America ta mustra cu bo no ta domina pasobra nos ta miyo anyhow tin un bo sa un strijd entre nan dos pero nos ta wak con e ta bay mi ami ta benieuwd ken ta gana e e mundial pa clubnan Di ku ta hungando awor aki na Merka. Anto verder Miami ta bin ku futbòl di Boneiru tambe, ku un análisis tambe kon tur kos a bai ku resultadonan. Mira kuinsa buta mas òf ménos ken lo ta esunnan ku ta klasifiká, pasobra ainda Tur tin por clasifica si cu mi tin hera maña mi ta bin mas sigur riba dje anto ya eseinan mi tin awe mi ke sigui dedica e tempo na nos invitado invitado bon tardi ta un hende conoci na Boneiru ta un hende cu ta maestro di school Mi ta colega cune, un hende cu ta den e deporte di tennis, versa den deporte di tennis, un hende cu ta skibi den corant, un hende cu, ya, ki mas mi por bisa dje, e mes lo caba conta. Bon tardi. Ya, bisa nos, papia ku nos. Rey, bon tardi, bon tardi na bo oyentenan. Bon, mi ta kontentu, danki pa e invitashon ki mi ta kere ku nos tin basta kos di kombersá pasobra manera bo bisa tènis no ta haña sufisiente atenshon ainda den bo programa i ta mi ta kontentu ku bo dami e chèns di papia tokante esei. Sigur, sigur, esei ami mi a bisa ku mi ta papia di tur ramo di deporte, vooral deportenan ku ta tuma lugá na Boneiru. Tennis. Kon tennis ta? Kon bo mira desaroyo di tennis for di kaminda abo a kuminsá Rudy Domacassé, pa tur hende sa, Rudy, ome di bisa señor Domacassé. No, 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 no. Bo no deputado. No, mi tin plan di bira tampoko, pero. Si. Konta nos For di ora abo a kuminsá ku tènis den bo yonga yaranan te ku awor aki, kon bo ta mira tènis na Boneiru? Esei ta un pregunta basta amplio. E, unda mi kuminsá? Ma samenvatting no? Un resumen ta. Un resumen, si. Danki bo korigí mi. Pasobra Rudy ta papiamentu tambe, no? Mi ta docente di papiamentu, anto e malesia ta persiguí mi. Pero si. Hu, pa bay bek hopi aña pasá. I lo ta interesante, bo a menshoná por ehempel hoy tokante futbòl. I mi promé deporte, òf un di mi promé deportenan tabata futbòl. Anto, anto e tempu mi ta kòrda ku mi tabata hunga den Vitesse Junior. Anto e tempu ei Buchi Hildo ku tabata un hungadó tambe di ekipo ta train nos tur djarason tardi. A tuma un periodo den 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 Vitesse. Anto na momento mi a cuminsa tennis, anto mi amor pa tennis asina grandi cu mi a scohe. Mi ta haña lastima cu mi a scohe. Ma lego mai di otro deportenan ta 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 futbol, mi tabata jugando volley den Flamingo, nos tabata di bario, nos ta organisa encuentronan di baseball y futbol contra otro y mas di atletismo tambe hunto cu confesor basta aña pasa. I e promé deporte ta bon mencioné ta ta laman. Nos ta lanta pegá ku laman ei. Ya, ya, ya. Sí. Pero un dado momento i relativamente bieu, un diestres aña m'a haña chèns pa kuminsá ku tènis. Ante e tempu ei tabata gewoon nos a rèkert Pia bou tur atardi subi e kanchi beton ei yega kas anochi ku pia yen di blar. Tur dia nos tabata bati bali bai te i i ta tin masha na prinsipio tin masha aktividat pero despues si ta tin ta tin varios aktividat ku a lanta interes e tempu ei. I ku tempu tènis a sigui krese mi a sigui praktiká anto ya un dado momento mi ta ta tin wega di reino e tempu ei anto na 72 mi a partisipá. Den e enkuentro di Wega di Reino entre Hulanda, Surinam ta den e tempu ei i Antias. I na e okashon mi a gana dos, no, tres medaya, eso si. Uno pa den den dòbel, un den singel i uno pa un premio general di atletanan ku a sobresalí den e deporte. Mi a kuminsá duna lès di tènis hopi yòn, ku diesshete aña kaba. Anto, naturalmente na prinsipio tabata gewoon dal bala ku otro hungadó. Pero cu tempo mi a sigui varios curso na varios parti di mundo, specialmente Merca. Anto esey tabata, ya, tabata mi amor pa tennis. E tabata bon el a limita mi, no, pasobra esey a pone cu mi, por ehempel, mi no por a participa e tempo aya si bo ta duna les profesional bo ta. E tempo ey pa un hungador profesional no por a participa na weganan olimpico y tampoco na weganan centroamericano, etcetera. Esey tabata un bon motibo pa mi. Tabata un motibu en todo caso cu mi no por a participa na e competencianan ey. Pero si nos a tin anualmente nos tin campeonato antiano e tempo ey no. Tur aña tin campeonato tanto junior como senior y mi tabata participa tur aña mi a bira campeon antiano tambe bia y tanto single como double. Asina mi a sigui bai duna les. Mi tabata miembro di directiva di tanto e club como e Bond di Boneiru y como tal mi ta tabata presidente tambe di e Federacion Antiyano di Tennis. Kico mas? Tennis na Papiamento, tennis na Boneiru tin un berdad un trayecto largo y nos a tin bon prestacion pasado no. Pa cuminsa na añanan cincuenta Hugo Gerharts, defunto, tabata campeon antiyano. Di Kòrsou i di Antiano pa vários bia. Nos tin Robby, mi ruman tambe ta kampion Antiano vários bia. Den Junior tambe nos ta tin masha bon prestashon i vários kampion Antiano. Rutsel. Ke men di, ke men di den den deporte di tènis Boneiru a konosé kampion di Antias. Vários kampion. Vários kampion. Tantu junior komo senior. Ta, ok, ok. I den futbòl no logr'é nunka, ma pero ke men di e tènis, esei, esei bo sa esei mi ta sa hopi bo. Ta bon menshona tambe bo sa. Bo t'ei pa bo splika, anto abo, bo rumannan, boso tur kasi ta hunga tènis, tòg? O Pacheco so no? Pacheco ta mi ruman. E ta bo ruman? No, no, mi rumannan ta Herbert ku a ping-pong mas tantu i Leo si Leo ta konosí mas tantu den ping-pong pero el a hunga tènis tambe. Carlos si no a tènis despues ami a kuminsá anto. Nando mi no sa. Arthur si, tambe ta hopi activo mes. Anto Robby y otronan tambe moshon tiki Jopi cu Lintje. Robby ta dunando les ke tu bai awor aki. Si, Robby ke tu bai dunando les si. Si, si. E ta great. Mi so bai mir'e. Ok, abo mes, ok, bai den cuanto bai yegi participa den toernooinan for di Boneiru? Si. Tanto junior como senior, pero mi no bisa bo mi tabata limita pasobra mi ta duna les di tennis y nan a usa esey bon bon pa tene Boneiru afo. Anto e ora esey ta kibra bo pia cu bo por sigui desaroya como hungador. Si, pero mi a competi den e prome GTIC, un torneo Caribense di tennis y Centroamericano na Venezuela. Anto komo miembro di e ekipo di Kòrsou no kier semper den bon koperashon ku e Kòrsou i Maunga a representá nan e tempu ei. Anto m'a partisipá tambe ku Kòrsou na Surinam un biaha di nan ekipo. Pero Boneiru mes nivel senior no ta di masha aktividat. Mi aktividatnan mas tantu tabata. Bon, na Merka ora mi a sigui kurso di tènis mi ta partisipá na torneonan. I tambe fuera esei mi komo coach mi tabata biaha hopi hopi biaha ku muchanan ku ta kompetí den Karibe tambe. Tempunan ya, mi no sa kua aña presis, wanneer bo bisa sinkuenta aña pasá, ke men di bo tabata tin un kancha di tènis na Boneiru ku ta BSF. Sí, un klup ku dos kancha. No, un klup ku dos Ku dos kancha. Awor aki tin hopi kancha. Awor ku nos ta pasa un proseso ku ta mustra mihó awor aki, pero un dado momento nos a tin ocho kancha ku kai afó, no? Tantu e kuater kanchanan na na plaza i kuater kanchanan di Harbor Village tambe a kai afó. Esei tabata tin impakto riba e posibilidatnan pa praktiká tènis. Ken último kuantu aña tènis a kai hopi, ke pa motibu falta di kancha i ta naturalmente tin bia interes ta baha. Ma dikon? Dikon bo ta kere ku boso ta tin ta tin un o dos kancha e amor i e deporte e ramo di deporte ki tènis ta asina haltu pero tòg awor aki tin mas oportunidat Bonaire a krese tòg e no ta dje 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 haltu ei. E motivashon el a keda. Sí. Na promé lugá, tènis kuminsá lanta atrobe na Boneiru. El a lanta kabes atrobe. Sí, tin un direktiva ta aktivo i tin regularmente tin torneo tantu pa hende grandi komo mucha. Anto pero plus nan ta trahando bon. Tin un tènis ta kresiendo. Pero menshoná bo ei tokante, bo a menshoná por ehempel futbòl. Kon grandi futbòl ta. Pe un tempu tambe mi ta kere tènis tabata e deporte mas aktivo na Boneiru. Torneo, interkambio i nivel mi a bisa mi a menshonaba e titulonan ku nos haña na nivel antiano. Pues i kompará e tempu naturalmente mi a mira e for di angulo di tènis pero nos ta mi ta impreshon ku nos tabata e deporte añanan ochenta por ta sumamente aktivo mes na Boneiru. Ta bon mi menshoná tambe ku ta menshoná ku kon aktivo FIFA ta pero tènis tambe ta kai bou di ITF, International Tennis Federation. Anto tambe ta hopi aktivo. Ke men di bo ta e torneo na tur nivel of e Davis Cup ta si un di esnan di mas altu bini abou kompeonatonan mundial tantu di diferente nivel anto junior tambe rònt mundu tin Tin torneo di junior kaminda por partisipá. Ke men di tènis ta ménos den nos notisia, pero e ta no ta ménos aktivo riba nivel, riba tur nivel. Pues. E ta un deporte hopi apart for di laat nos bisa futbòl. E ta, òf no? E ta un deporte individual mayoria bia i naturalmente bo dòbel tambe. Esei ta hasié. Diferente. So ta bo so i bia riba kancha i tènis i riba e kancha i tin ku defendé bo mes. Bo no tin un ekipo pa òf kompañeronan pa sostené bo. Pues esei ta algu otro. Pero e ta un deporte ke men di parti físiko, téknika, mental, men tur deporte ta masha importante mes. Bo bo tabata duna lès. Ora ku bo ta duna lès, e e dunamenti lès den tènis e ta bai meskos òf diferensia for di duna lès na skol, bo materia papiamentu? Ki men di ki diferensia tin den esei? Ku ku bo ta eksperensiá diferensia anto? Naturalmente, na prome lugar, bo tin, bo ta duna les, ken bo tin contacto, con bo ta comunica cu bo alumnonan. Pa mi esei ta importante, comunicacion cu alumnonan. Anto, naturalmente tennis deporte ta mucho mas activo, ma purba incorpora un tiki weganan di tennis den dunamento di les di papiamento. P'esei ta algo completamente no conoci, no usa masha na scol. Pero tin biaha bo tin ke explora, buska maneranan pa hasi un les interesante. Tin biaha no ta facil. Pues loke mi ta corda cu mi ta duna muchanan muchanan les di tennis y di repente nan ta haña mi dilanti klas para of foral specialmente tempo mi ta substitui na na liceo. Anto hopi biaha nan no sa con deal cu mi. E guy cu ta na na sportbroek ta duna nan les di tennis un canchi tennis anto di repente para dilanti klas. Anto. E tabata un shock pa nan. Pero dunamento di les ta dunamento di les. Bo mester ta por comunica cu bo alumnonan y hiba nan un caminda. Bo ta activo awor aki den tennis? Mi ta train, mi intencion ta mi train tres dia pa siman. Ki mende bo mes? Mi mes. No duna les si? No, cinco aña pasa Un malesa straño a penetrá, òf un reakshonnan straño di mi salú a penetrá, pone mi subri e kancha mi por a tènis. Anto a pone mi a stòp sinku aña pasá. I den tempu ei ta tin varios varios situashonnan di salú ku a pone ku mi a keda afó. Mi ta sinti mi hopi bon oke. Anto lo mi tin gana di kontribuí pero lo mi no ke para oranan largu manera antes riba e kancha di tènis. Un dado momento mi a tin sesenta i piko mucha duna lès no. Ke men di tur atardi for tres or te skur riba e kancha di tènis ei. I mi ta apresiá mi libertat anke mi tin masha gana mes di kontribuí di un òf otro manera paso mi tin masha hopi eksperensia mes, masha hopi konosementu. Anto ta fasiná mi pa traha traha ku Esei esei mi ta kere bo. Awor bo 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 por duna tambe e coachesnan òf train the coaches? Bo por train e coachesnan? Ya. Mi ta kere ku mi por kontribuí Ku pero mi ta proponé pa hasié paso paso ya mester tin interes. Anto mi ta bin dilanti komo eksperto ku sa tur kos. E ora ku otro palabra bo ta bisa mi ku no tin e interes. No mi no sa mi tin e kontakto e mi ta. Paso kon ku bo mir'é mester nos coachesnan pa nan por dirigí e muchanan, train e muchanan i nan mester por siña di unu ku a pasa den tur e trayektorionan i kaba. Si, lo mi tin kos mi por kontribuí, pero mi si tin interes por ta hasi un coach prinsipiante ku ta abrí p'esei mi por yuda, pero i tambe. Ya, semper tin biaha bo ta siña, tin biaha tin mas ku manera pa atende di kosnan. Abo ta deal ku e situashon asina aki, ami a deal i mas manera bo tin pa aserká un situashon, mas mas hèrmènt bo tin pa traha ku un hende. Un parti por ehèmpel ku den deporte general mi ta haña ku ta neglishá, segun mi no ta haña masha sufisiente atenshon ta e parti mental, no. Anto. Ta algo mi a pasa basta den dje, tanto siguiendo curso, experienciando cu mi mes, siendo mi ta haci yoga tambe. Anto ahí mi ta kere ta un ta un area cu tin poco conocimento den dje, cu pero si tin interes pa esey y tin un tin un deporte cu a acerca mi pa tira ki situacion ey. Ya, ya. Ke men di na e momento ki tennis, wanneer bo bisa Tennis no ta den hopi den publisidat, pero e tei si. E tei ta lantando, E ta regularmente lantando. bo ta tendiendo. Tin tin un direktiva? Tin un direktiva, tin torneo regularmente oki. Mas tanto nan gana nan ta gana Eddy's. A kaba siman pasá a kaba un torneo di doble i nan tin otro planeá kaba. Ke men di tin movishon i ta spera ta yega i si yega i si por surpasá e aktividat di antes. Nos antes loke ta yama BSF awor aki originalmente ta yama TCB. Prome ku TCB ta prome ku prome ku TCB di Tourism Corporation ta tin TCB kaba den nomber. Esei ta para pa The Tennis Club Bonaire. Anto historia ku hopi hende no sa i ta ku e club nan originalmente tabata yama ANV. Algemeen Nederlands Verbond. I hopi hende sa ku e prome kancha tabata kaminda awoki Tin caminda Jesus ey e compleho di Brommer caminda anda dilanti caminda anda sta China Garden di Vierwielers? Lugar e Brommer bo di? Si pega ayi mes no. Vierwielers ta e lugar blauw. No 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 mas na zuid. Mas na zuid? Caminda Lando tin su. Tin su compleho di brommer. Ok, ok. Bo no cora ey ta caya, caya. Caya grandi mes ey. Caya grandi, si, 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 si. Ok, hopi bon, hopi bon. Anto aynan a cuminsa. Esey a mi sa, mi sa mes, mes di dje. Aynan a cuminsa y mi ta keda den Foljan, despues a move bay pa e canchanan cu originalmente ta ANV, despues Tennis Club Bonaire. Anto un dado momento e nomber a drenta di BSF. Mi ta kere lo cuminsa pasobra confesor. Segun mi no, confesor tabata tin su oficina i nan. I bo sa ken ta confesor naturalmente. Sí, bo no a tende di confesor. Mi mi sa ken ta Sí, confesor. e tabata un persona. Confesor ta futbol so, toch? Of e No, tabata e algemeen? tabata, e ta futbol ta su specialidad, pero e ta promove tur deporte, no? Anto e ta, segun mi a tin un oficina einan, anto segun mi e ta kai bo e BSF, segun mi. Anto el a bira BSF. Hendenan mas grandi ku nos por nan por yama bisa. Ta ken una Boris na liña ke men di esei. Si, pa mencionando, mencionando confesor, no, pasobra mi tabata activo tambe cerca dje cu atletiek. Un tempo e ta hopi activo pa promove atletismo. Prome cu stadion di Playa tin su muraya na ei, cu el a promove tambe pa coordina pa boluntarionan lanta e e curai. Aina nos a train atletiek cerca confesor. Y na dos ocasion a participa tambe na Preliminarnan pa Wega di Reino na Kòrsou. Ken Kòrsou ta promové tur deporte. Abo a pasa den den deporte, hungadó, trainers, bo a pasa di aña, laat nos bisa aña zestig, aña, no, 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 zeventig bin ariba. Sí, fin di sesenta bin ariba, sí. Den den añanan. Ora bo bai wak. Kon tabata ta den aña setenta, ochenta, lano ku e te nobenta kompará ku awor aki? Tin un diferensia i kiko ta e diferensia den den e e e e deporte ke mende den e e hende? Na Boneiru? Na Boneiru. Oké. No, loke mi ta mira awor aki kompará ku antes ta ku tin un direktiva ta aktivo. Antes ta tin miembronan di direktiva, boluntarionan ku tabata yuda inmensamente pa tene deporte bibu, no? Ku regularmente ku aktividat i ta tin un ambiente tremendo tempu. E kancha di BSF, no, e stupi ku tin, ora tin final djadumingu tardi tres or tres or ei. E te kanchi ta e stupi ta okupá di punta pa punta ku hende. Ke interes pa e tempu tabata hopi grandi mes. E interes mene bisa ku tempu el a kai un tiki i ta lastima. I ta spera awor ke ke aktividatnan ku tin, ke direktiva ku tin ku e ta bai lanta kabes otro bes. Ya, ya. Oké, awor esei ta tènis na Boneiru. Bo tin konosemiento tambe di tènis den su totalidat den mundu. E turnoinan, mi ta mira e turnoi hopi bia den e uitslagnan, den e resultadonan, bo mira ku tin diferente di nan, Roland Garros, US Open, mi no ta kòrda kua mas. Wimbledon ta kuminsá otro siman. Wimbledon. Ta kuminsá otro aña, otro siman. Si, ke men di abos a tin France Open. Ke men di mi ta mira tin nan ta hunga riba diferente tipo di di grond. Di e tin yerba, tin e gravel. I tin asfalt. I asfalt. Si, i asfalt. Kiko ta e diferensia entre e tres lagnan? Mi sa o yerba ta otro fe gravel etcetera, pero ki ki effect e bala por tin of bo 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 kore ki kiko e ta? Gravel por ehempel ta tera. Anto e ta hopi mas poko poko, mas mas lento i bo bo estilo di wega ta otro ora pasobra Mas poko poko bo no tin e chèns pa yega nèt fásil. Anke ta interesante pa wak French pasobra. Nos tin oyente na liña. Oyente, bon tardi. Bo ta den aire. Bon tardi, bon tardi. Felis djomas. Danki, igualmente. Si, si. Mi ta kòrda bèrdat, bèrdat lokual Gorillo ta bisa tin un un kancha di tènis kaminda ku tabata e restaurant chines den Playa ei. Ta tin un kancha di tènis ayinanan. Anto un mas pregunta pa Rudy ku tempu ku meneer Salomons tabata hunga tènis ku el a hunga kontra dje tambe so mekor e meneer tabata direktor di web e tambe tabata hunga tènis ku Rudy ta kòrda ei. Oke. Naturalmente mi ta kòrda Salomons. Mi ta kòrda tambe su manera di hunga pasobra e ta Un smile su cara grandi así e ta kap e bala no anto e bisa zeta ke men di masha spin mes den e bala no anto Men di bo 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 koe pasobra e ta slip riba bo bo rek. Si e ta e ta fasi tur bala pe veld y Salomons en tur caminda tabata e ta promove no mi a traha cu Salomons tambe den Centro Cultural Boneiru anto tempo di tennis mi a kòrda un dado momento el a bin ora mi a sali mi a bin dilanti mi ta competi nivel antiano junior bai dilanti. E ta buska manera pa promove mi nivel internashonal. Anto el bin ki gran idea ku Dios sa komo mi welo ta venezolano, mi por haña pasaporte venezolano pa hunga pa Venezuela, meskos ku Humphrey Hossein ku Ivo Pimentel na Kòrsou a kompetí pa Venezuela. Pero no a logra, pero su interes semper tabata pa promove deporte i promove E tabata tin e nivel tambe ku no por a. partisipá internashonal. No, no. Ami ta, ami e keda promové pa hasié. E keda push'é. Su nivel tabata di, bon, di hende ku ta gosta di e deporte. Ya, ya. Pero menshonando Salomons bo ta haña hendenan manera Pachicho Todé, defunto awoki, Carlo Abdul i Monchin Soliano, tur e lugadónan mi a topa riba kancha. Anto spesialmente Pachicho for di prinsipio mi a kuminsá te hopi aña despues tabata esun ku a tene e deporte bibu. Sí, ok. Nos tin oyente, nos tin oyente, bo ta den aire, bon tardi. Rey, un bon tardi, bon tardi na Rudy tambe. Tardi Ibi. Bon tardi. Rey, skuchando bo bo programa di deporte, Ta berdad cu BSF tabata un gancha di deporte. E tabata chock vol, ta berdad. Ami a mira cu e wowonan cu bichi mester come. E ride aki no, mi ke sa cu laga nos escuchando e. Mi ta sinti ku e tin konosementu ku e por guia un ekipo di e deporte ku nan ta praktiká den BSF. Pero Ridi, mi ke puntra bo, bo tin papel ba gradua pa e deporte ei? Y lo ke men como instructor di tennis? Sí. Mi tin diferente curso y certificado di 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 ITF mes, cu ta International Tennis Federation, cu cu mi a haña pa cursonan cu mi a sigui. Ok. Awor mi ke puntra no, Si ku mi ta robes, Rey, yuda mi. Òf un hende por yama tambe bisa, Ah, Rudy, bon, nan ta duna bo, laga nos bisa ku bo haña un salaris pa bo yuda e deporte. Òf mi ke puntra pasobra mi no sa. Por ta ku ta di buena boluntat bo ta hasié, por meskos ku Reina i ta hasi. Anto mi ta haña ku un deporte asina ku mi ta ke a pa mi bo mester tin un salaris tur luna pa bo karga bo responsabilidat pa bo presentá tur dia ku e muchanan òf ku e mucha muhénan pa treina. Mi ker a tende Rey su opinion i di di bo tambe si bo ta wòrdu pagá si òf no. Masha danki. Ami ke bisa, ami ke bisa i tur lokual ku, bon, den mi kaso ami ta hasi ta boluntario, ke men di a pidi mi, mi ta hasié, mi no wòri ku pago, pasobra e ko'i wak pago ma si mi a traha mi trabou kaba, mi ta bon pagá, ke men di mi no wòri pa mas, mi tin pa mi biba, pa mi kome tur dia, lokual ku kome lomito tur dia si mi ke. Anyhow, abo Rudy, ki bo ta bisa Ibi? Ki mi bisa Ibi? Na prome lugar e fase, mi fase di ta riba cancha henter dia pasa, anto actualmente tin varios instructor no, tin sigur cuanto un tres cuater instructor di tennis cu ta trahando caba, anto nan por haci un bon trabou y manera bin dilanti prome ya mi ta habri pa yuda di un of otro manera, mi tin gana di traha cu algun mucha yong tambe pasobra ta ta algo ta fasina mi. Pues pa haña un trabou pagá awor aki ta dependé uno tin un tin un ròl ku mi lo por hunga. Anto tin bèrdat mi mi ka bai sinta riba kancha henter dia mas traha ku un grupo di muchanan pero si tin algun ku mi por yuda lo mi hasi ku gran amor. Anto pero den den kurso di mi tabata e promé instruktor di tènis na Boneiru ku pagá ken ku ta tin un trabou full time tabata hasi ei i komo tal mi a hasié pagá semper riba mi mes no nunka foi gobièrnu òf algu asina mi mes tabata promové mi lèsnan pero komo miembro di direktiva tantu di tènis club Boneiru ku federashon e bond di tènis nos a hasi hopi Hopi actividad mes boluntario pa organisa actividad, dirigi e traha di directiva. Fondo, ah, masha hopi mes. Ke mi tin un trayecto basta largo di trabou boluntario den tennis. Rudy, bo ta papia di tur e temporada di tennis, e bond di tennis etcetera. Ku awor aki bo tin in the bond ta invertindo den, invertiendo den, laga no bisa tur deporte na Boneiru. Kon ta ku ne relashon ku bo santo, ku ne relashon entre in the bond ku federashon di tennis? Feo distansha mi ta kere ke relashon ta bon. Mi sa ku tin plannan mi ta soponé den lachi pa un kompleho di tènis mes grandi. Anto mi ta mira ku tènis Terrence ta move masha bon mes i Terrence ta un eks alumno di mi den tènis no. E aña ki ta hasi eksaktamente trinta aña si mi por kòrda bon ku mi a biaha na bai Merka ku Terrence. I un Terrence mas i cuatro junior bai participa na un un camp. Camp Terrence tin su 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 base den tennis i tur hende por mira ku e ta move hopi bon mes i mi sa ku tin plannan. Mi mi ta kere ku e relashon ta bon si. Ok ok mi ta haña hopi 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 great me ku nos por a papia de parti di tennis ei pasobra kon ku bo mira e tennis tambe ta un deporte Top den mundu, vooral e toernooi grandinan ei. Nos a seca cera, djis conta mi chikitu, m'a papia cu bo cuenta de tres veldnan, m'a cuminsa cu ne gravel, e ta move mas poco poco, anto e yerba cu e asfalt. Nos a lanta riba asfalt, beton eigenlijk, cu a bira asfalt aki nan, esei ta un cancha masha rapido mes. Esei ta e cancha cu mi sinti mes na cas, bo sa e ta rapido, bo ta drenta bay net. Y caba punto. Y yerba tambe ta rapido, pero mucho menos dependiente, como ta yerba e cancha ta gasta, etcetera, pero tambe ta hopi rapido. Nunca mi no ariba yerba si. E hungadó di tènisnan den mundu bo ta mira ku nan ta preferá hunga riba sierto e grond ku tin. Nan bisa, nan bisa ku bo abo tin ku bisa bo tin hunga tènis, bo tin hunga un toernooi, kua di e vèldnan bo ta preferá? Abo, Of bo ta bon den tur? No, mi a lanta riba beton por ehempel. Anto beton, asfalt, kancha rápido ta mi kos. Pero mi tambe pongo riba gravel ta masha dushi mes paso bo tin tur tempu bo slice, dal e bala. Y berdad bo ta internacionalmente tin jugador tin ta mihor riba uno cu otro no. Pero ya tin asina tanto sen awendia den wega cu jugador no ta prepara pa tur cancha awendia. Rudy bo mesa ora ta bai lie Incluso mester haci programa un ora un ora y mei na pa nos por papia mas amplio pero bo mesa tin mas dia nos por papia riba otro pidanan tambe riba parti organisatorio bo sa con anto e ora ey ya nos a keda asina ey masha masha danki bo ultimo palabra. Danki pa e invitacion anto mi ta spera cu Ternas ta sigui haña e atencion cu e merece y ta bay sigui crece tambe den e tempo cu ta bini aki. Y tambe cu nos por ocasiona, nos por crea tambe, a bira tempo nos crea manera antes campionnan antiano y a bira tempo pa hasta riba un nivel mas alto, regional, internacional. Rudy, masha masha danki Pa bo a bin duna nos informacion y bo mes sa tin mas dia, tin mas siman, tin mas luna nos ta. Ta bisiña mi ta aki, di dos stap mi a yega. Besi no? Bo ta biba pega aki, ah si berdad, berdad. Mi a kere na playa pariba, pero ya, ok. Shownan, nos ta cera nos programa te aki te mañan cu Dios su poder. Ok, Jonan, awe Dos dos diesdos soy 46. Nos tin nos koki preferí, e ta duna bo awe e kuminda di Omiras, shonnan. Awe e tin pa bo baka stobá, e tin pork chop di smor, dus rabi baka stobá. Snijbonchi, shonnan, snijbonchi tin awe, snijbonchi stobá. Tur esakinan bo ta haña nan ku aros blanku, batata fresku hasá. Bo ta haña nan tambe ku batata fresku halá òf machiká. Djainan bo ta haña nan ta haña nan tambe ku e batata fresku halá òf machiká ku e spinasi den dje lokual ku ta duna bo forsa. O miras, o miras, Tur esakinan bo por haña i bo por yama nan na number telefon bo por yama nan na number telefon shete ochenta binti ocho ochenta shete ochenta binti ocho ochenta tambe nan ta duna bo e servisio nan ta kuminsá ku nan a kuminsá kuné ku bo por bestel anto Bo ta haña e ora ei nan ta transport'é pa bo, nan ta deliver'é pa bo. E ora ei bo tin ku yama e number telefon plus sinku nuebe nuebe, shete nuebe seis, binti ocho, binti seis. Nan ta tres'é ter kaminda ku bo ta, nan ta trese bo kuminda, pero e gasto di delivery bo tin ku kubrié apart. Ai-ai-ai, nos tin ku nos tambe Wing, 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 wing di Punta Blanco Chicken Farm. Wing a bisa nos tende ki bisa tur hende, bo por kumpra tur kaminda ma kòrda riba nos empresanan lokal. Ta p'esei bo tin ku kumpra webu seka Wing di Punta Blanco Chicken Farm. Wing su number di telefon ta. Laga nos chèke un ratu, ta shete, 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 sinkuenta, diesdos, tres biaha shete, sinkuenta, diesdos. Trump mes a laga sa ku ne ta kumpra webu seka wing, òf no anochi? Anochi seka no sigui kawa. Ayayayayay, bo tin otro. Tende ki, bo ta bai ku vakansi, bo ta bai drecha bo negoshi, bo ta buta, nan ta buta tur e hèrmènt, tur e kosnan ku kosta hopi sèn ei, bo tin ku wak nan, bo tin ku tin siguridat pa nan no bai ku nan, p'e doño no yega bai ku nan. Bo komprendé? Pasobra tin ora ku bo bai asina ke ta kria, e ta kria pia. Anto e ora ei bo tin ku bèl, bo tin ku bèl òf Marisol Of Benito Dereks na number telefon shete djeshete ochenta i unu binti sinku. Esei nos ta papia di SSS Security. Tende ki hendenan aki no ta laga ni un muska drenta den bo kas. Bo tin problema ku bent un ya bent un buki, bo tin problema ku foto foto hasi foto grandi, bo tin pa verkleining, bo tin ku bo mapa di kas pa bo hasi grandi, etcetera etcetera no ta problema. Obersi Group Bonaire, Obersi Group Bonaire esei ta keda na Kaya Grandi, telefon shete diesshete, ochenta i shete, 41. Tende ki, yega bo ta yega einan, tur kos ta keda kla. He e, mi container keda pegá na China, container keda pegá na una, mi no sa kua parti den mundo aki Rocargo Services ta trese te Boneiru pa bo. Sin yun problema, bo ta djis duna nan QR code, informacion di container, na unda e ta, na cua waf, etc. Yega nan ta yega, busca e container y trece direct Boneiru pa bo. Bo ta logra haña nan na number telefon shete diesshete seis sinku sero dos. Nan ta keda na Kaya Industria number diesdos. Bon, bo tin, bo ke hasi shelu blanku, shelu kòrá, shelu bèrdè, bo hasi sinkuenta aña, setenta aña, bo hasi sinkuenta aña kasá, sesenta aña kasá, kinseñero, tur kos, bo tin aktividat, tende kiko, bo ke tira un bunita vürwèrk show, e show ei di kita sombré, bo tin ku pasa serka Rey Fireworks. Rey Fireworks bo por logr'é na number di telefòn shete. Ocho sinku nuebe tres seis sero òf shete nuebe sinku sero tres setenta. Anto e ora ei bo tin ku yama e parti ei shete siman promé ku e dia di aktividat pa regla pèrmitnan. Rey Fireworks! Shonnan te mañan ku Dios su poder. Peter's Restauration Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho ora i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peter's ta abrí di ocho ora i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor. Yama Ryan Minguel na shete diesshete, seis kuater, kuarenta i seis i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rapidamente di Pieters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na 772 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Corona. Si bo mester tambe chup pa bo tirenan, yama Gami libremente na 520 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita sinku D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na shete nuebe sinku, 49, 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrna di ocho or i mainta te ku sinku or djatardi. Omeras ta bende bo for di shetori mainta, pastechi, kroket, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na shete ochenta, 28 ochenta. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Mac Enterprises situá na Kaya Monseñor Nieuwind ta ofresé bo limpia beurput, portapot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na shete diesshete, 38 45 òf shete diesshete, 38 48, tambe na selular 796, 38 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa por traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente shete diesshete, 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe di Hyundai pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi modèl tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gustá. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, spark plug, platina, condenser i punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter. Tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tire tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidróliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia krus ta bou. Mi ta rekomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa ku awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon i Playa. Dies kantor di number rònt Boneiru i ke mesun amabilidat ki e mesun smak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nòmber di Loterias Pavo Real. Pa bo por tank trankil, pump station Rincon gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki gasolin komo di gasoil. Yama nan na shete diesshete, seis tres, 66. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium, Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nèchi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh! Masha hopi kos mes. Nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zevendegs, tayo, bestek, grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensa di kasa atrobe? Devorsio a dal aden. Bo kier invita hendenan bin tuma nota di devorsio. Bo tin yu ta bai haci nan primera Santa Comunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan yama libramente Roxanne, Shahaira y Jermaine. Flamingo parti rent. Cria bon, pa tur cuminda pa bestia, cachó, pushi, cabai, cabritu, carné, baca, toro y tambe nan tin cuminda pa gans, patu, pauwis, tur na Cria Bon. No lubida, nan ta keda caminda ya Tobaco. Union Mini Market a ricibi fruta y berdura fresco ayera. Mi a pasa atardi mira aki Kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, bintidos, 78. Bonera Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Bo cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi, na caya Betico Croes. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Pastechi and more, pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno einan, e ta bon, hopi bon, e ta come bon. De truck riba Malecon Colo Berde tin e mihó variashon di pastechi y Johnny Cake nan ku ta keda prepará e momentu ei bo dilanti. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidié bra bra brum brum, bo ta kla. Pastechi kòs na beef. Tin karni ham keshi. Pastechi karkó, pastechi piska, he e. Johnny Cake i seafood, Johnny Cake i karkó, Johnny Cake ku rookworst. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidié bra bra brum brum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitari ocho di mainta i riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shawarma i saté di shrimp. Number di telefòn, 795 28 99. Ya bo sa, ta pastechi and more! Nan ta di bra bra vrum vrum. Awe mi ta bai drecha mi kurai kas ku diferente mata di berdura i tambe yerba pa mi por kuida mi salú. Na unda mi por haña mata i berdura? Na Green Label. Nan ta keda na Kaya Industria 28. Nan ta drecha bo kurá, nan ta dekorá bo kas paden i pafó ku tur tipo di mata i tambe nan flornan. Nan ta drecha bo kurá i kas laga e keda bunita bunita. Green Label. Fiesta, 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 fiesta tropical. Everybody's jamming, moving, feeling right. Fiesta, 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 fiesta tropical. Come on all together, dancing through the night. Fiesta, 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 fiesta tropical. Ai mi tin un amigu, bon amigu fo'i infansia. Amigu di tur generashon. Tur ora kla pa yuda bo ku pasenshi i dedikashon. Pa konseho finansiero, sea personal òf pa negoshi. O pa kualke fiansa, bo banko. Ahe ta mi banko amigu. Pa un kuenta koriente òf di spar. Tarheta. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djamars 24 di juni. Faltando shete dia pa nos yama luna seis tambe ayo di aña binti 25. Awe despues di un par di tempo nos tin cerca nos atrobe Angelica Cicilia, diputado Laga mi a encarga cu e partinan mas fisico du hard di gobierno, no e software, e hardware, cu ta bibienda publico, e tin planificacion di espacio, e tin infrastructura den su totalidad, e tin monumentonan, e tin obranan publico, e tin naturalesa, en todo caso ta e hard, nan mi ta e hardware den gobierno. Bon tardi, bon bini cerca nos. Bon tardi señor Willem. Masha masha danki pa e Bo nochi? Bo no gusta pa mi yama bo señor Willem? No, bon ok. Respect nochi. Mi ta comprende, pero nochi ta plat ta papia mas facil. Mi kier a cuminsa pidiendo Boris pa pone un pida como di mi ta duna Angelica pa cuminsa. Bo ta reconoce e loke aki? Claro. E ta? Esaki ta e bario di Tanki di Matrimonio. Perfecto. Sí. Ayera ma un un habitante a mand'é riba Facebook, anto e tabata masha elogiá, el a bisa awacero a cai, anto mira e diferencia cu awa no ta para mas. Anto bo sa usa, mi sa cu bo sa usa, of abo, mi sa a usa un cierto tecnica Di sa koba saka kos pone atrobe. Stap pa stap no chi. Pero ku e Si. pone un bia mas ku e dis dis pa hende komprende ku e material aki aparentemente ta laga e awa pasa bai abou. Si pero no ta no ta e material so ku tin ku laga e awa pasa bai abou e awa tin ku wòrdu di fangu nun kaminda Lo i sierto. manera bo sa e awa ta bai di e punta di mas haltu bai e punta di mas abou ke men ta importante pa bo dimenshoná e e no solamente e tubonan pero kaminda e awa tin ku bai Pa e por bai tambe. Ke men esaki tabata un stap hopi importante den, anto nos no ta kla ainda. No, lógiko. Den e bario, pero pa kuminsá ku laga nos yam'é e problema di afwatering. Sí. Awor, e af, e afwatering tin diferente manera. Bo por hib'é masha leu mes, pero bo por hib'é den serkania tambe. Dis, dis pa hendenan hay un bista. Sí. Si mi ku e tanki matrimonio ta ki bo sa traha un dam pa bai ward'é aden? No, si bo wak e area di tanki matrimonio di mes tin cierto roinan ta bay den e area, e ta un punto mas abao, eh, p'esei yama tanki como area. Bo tin diferente cos cu bo por haci. Bo por en berdad soru pa e awa bay e roinan mas cerca, pasobra core awa ta bay di e punto mas alto bay e punto mas abao. Pero e cos di mas importante ta ora bo ta deal cu e problema di afwatering pa bo wak cu ora hopi awaceru cay den termino cortico, pa bo por fangu e awa tambe. Ke men tin sierto bakinan, bo tin bo tin di bo tin ku dimenshoná e e tubonan pa e awa pasa, pero tin sierto bakinan ku ta fangu e awa, anto tiki tiki e ora e awa yega e e rand e ta sigui kore bai kaminda. Bo sa dikon mi ta puntra oso? Mi ta kòrda dia dia na Kòrsou mi ta biba, mi ta biba den un bario traha dor di isla. Anto e tabata un bario kaminda rondó di tur e kasnan Ta tin un rooi laga nos bisa di vijftig centimeter hundu. Anto dwars door di henter e bario ta tin e rooi di bisa un meter. Un rooi grandi. Si. Exacto. Dus tur esun ei ta trece awa den e rooi grandi. Den esun grandi. Anto e grandi ta bay be te na e dam den cerca nos tabata dam na Proeftuin nan ta bay Kabouterbos. Exacto. Dus anto ei nos ta bay landa ok. Pero tabata un sistema cu nunca con duro con poco poco awa cay nada ta pasa. Exacto. Anto e esakinan ta cosnan hopi simpel, no? Sí. Bo ta dirigi e awa prome pa e wordo di fangu pa e camindanan y e infrastructura keda liber for di awa. Sí. Anto tiki tiki bo ta hibe na e e punto di mas abou y cu bo por fangu mas tanto awa. Correcto. Manera Rincon tambe tine. Rincon tin diferente rooi Exacto. cu ta bay comunica na rooi Dada. Di rooi Dada ta ronca nan ta bisa bay te pariba bay caba na Boca Unima. Si bo wak e bario di Rincon, en principio si bo wak e e henter e structura di di desague di afwatering, bo ta wak cu eigenlijk e e rooinan di antes manera nan tabata structura ta hopi bon. Sigur. Locual nos a haña un par di caso ta cu un par di e. E labadónan, e duikersnan, op een gegeven moment bo mester keda mantené òf kambia nan, entonces ei ta e kost, òf buta tubonan mas grandi pa e por pasa, òf keda limpia moda ku e awa por keda kore. Pero netamente esaki ta un parti importante pasobra mas mi por regla i drecha e fluho di awa, ménos impakto nos tin riba infrastruktura. Sí. Oké, pero awor nos ta un problema ku nos hendenan moderno. Ora ku nan ta trahando playa, la mi ku e playa un ratu, nan a sera tur e pasashinan. Òf hopi di e pasashinan a wòrdu será. Ya. Anto esei ta kon. Algun pasashi kardinal i importante a. A blòkia. A blòkia. Anto manera bo sa Kralendijk ta un di e puntonan di mas abou riba nos isla. Si bo wak manera. Laga nos tuma por ehèmpel kaminda Bestuurscollege kantor ta ku e kaminda di Subway den relashon ku Kaya Grandi. Einan ta un, laat mi bisa, un drama. Pasobra fur e área di parkeo tur e awa ku kai ta bin ei bounan. Anto esei ta un punto urgente ku nos ta trahando riba dje pa bin ku un solushon p'e aña aki pa kuminsá kuné tambe den e fase di tres di Kaya Grandi. Pero einan bo ta wak si bo no deal ku e awa e problema ta keda awa ta kore bai e punto Ta bay mi pregunta básiko, nos ta bai hopi den teknik. Kiko e solushon ta? E koba pone pipa kone tubu. E solushon ta koba. Pero nan ta bai laman, ok. E solushon ta koba buta tubo, pero tambe koba of traha baki pa fangu e awa mas agudo ku ta kai Si, paso, paso loke bo a bisa korektamente kon mi logis verstand a bisa mi, si e nan ta plat, anto laman tambe t'ei, e awa ta bai, paso eigenlijk laman ta bira den en bes di awa bai. Bo tin ku fangu e. Moda ku kòrda nos ta un isla hopi kalor, hopi solo tambe, dus e awa ta verdamp i seka basta lihé. Pero mester bin puntonan pa fangu e awa temporalmente pa por regla seg maar ku e kamindanan ta keda aksesibel anto hende por keda kana gewoon riba e kaminda. Pero esei ta un parti tékniko si tin ku kla riba dje. Si, mi ta komprendé. Mi ta bai hasié muchu difísil pa nan komprendé e embargadura Ku ta ta fásil ta ta dus e ta eksigí. Den e kaso aki hopi bia mi ta haña kombersashon. Unda mi ta biba baki ora si. No, mi ta haña pregunta dikon di diputado dikon bo ta basha asfalt riba e kaminda. Anto mi ta purba splika ku tin sierto kaminda ku enberdat bo por kita e kapa i basha asfalt. Manera si bo wak e e e parti di e kaminda di Julio A. Abraham drenta playa pasa dilanti DCB, e area aki tambe nos ta tando e fundeshi ta basta bon, pero e kapa tin par di buraco ku felu, einan por ehempel einan bo por frees basha asfalt nobo, kapa nobo, ku nos por keda kuné. Exacto. Dus esei ta e eskohonan ku tin ku pasa, solamente mi tin ku bisa si si bo wak e. E sènnan, e fondonan ku ta nesesario pa invertí den den infrastruktura. Anto si bo wak ku pa aña laga nos bisa bo tin mas o ménos dies mion ku ta aloká por ta pa infrastruktura. Bo ta wak manera den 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 kuartal dos mi hasi un presentashon tambe na Raad over di kiko tin ku prioritá. Den pasado nan ta nos tabata tin listanan di kaminda, nochi tabata pensa van mi kaminda ta bai yega na beurt e aña ei, pero kiko bo ta ripará dor ku dor di awaseru, dor di nos tin riba nos isla mas o menos seishen kilometer di kaminda, di lokual solamente mas o menos doshen sinkuenta ta asfaltá òf tin verharding. Awor aki. Awor aki. A debe si yega seishen kilometer. E mester, mi ke men si nos ke kita e problemanan di kaminda sushi, di kaminda di tera bai riba asfalt of ku klenku si of no, bo lo tin ku pak nan tur an. Pero bo ta ripará ku, m'a duna e ehèmpel aki un tempu pasá, mi mes tin mas o ménos un aña i mei na Boneiru, anto bo ta wak ku sierto kamindanan den aña i mei ei a Kaba na nada. Kaba na nada. Si bo wak un kaya industria, por ehèmpel, nos tin ku drecha e kaya industria aña aki. Pero no tabata riba lista p'e aña aki. Ke men ta p'esei mi presentashon anto mi oproep. Sí, yamada. Mi yamada tambe na Raad pa huntu ku Bestuurscollege a base di e prioridatnan i e kosnan ku ta mas agudo i e sènnan ku ta disponibel pa nos kada bia wak kiko ta prioridat. Mi ke pon durante riba esun di sèn. Sí. E sèn ta mará na bo uitvoeringscapaciteit di Boneiru, ku ta bisa tene den un aña mi por hasi mas, mi por gasta mas òf mi no por absorbá mas ku dies mion, òf e tin di haber ku mi no tin sufisiente kompania. E ta tur dos banda, e ta un sorto di kip en ei verhaal, no? Si bo wak e fondonan structural cu semper tabata tin, tabata mas o menos esaki ta e capacidad cu tin. Si bo wak e companianan cu tin, hopi di e companianan ki t'ei tambe hopi aña riba nos isla. Ke men dor di no na un manera structural hisa e fondonan cu ta disponibel, pasobra si bo tin mas sèn anto mi por palabrá cu abo como contratista, mi ta garantisá bo trabao pa tres pa sinku aña, pero abo tin cu of baha bo prijs of Sí, sí, kiko lógico, kiko. bo por negoshá, sí. Mi por negoshá. Anto awor aki dor cu cada, si bo wak e BUsnan cu nos a haña, si bo wak e sèn cu tabata bin disponibel pa infrastructura, dor cu cada aña bo no tin Un bista claro di kico e fondonan ta bay ta, ta hopi dificil pa como gobierno nos por negosha cu negoshantenan over di terminonan largo. Ok, hopi honesto. Mi ta bira desawe den corant cu meneer Schoof ta duna meneer Zelensky un brasa, sunchi so e sunchi, anto e ta duna e shen 75 miyon euro pa nan, cu tambe mi ta dun'e tur rason. Kiko ta stroba nos, pasobra antes bo ta tin Europese fondsen, kiko ta strobando segun bo? Mi ta bisa pa duna bo e sèn den bo man, pero pa garantisa bo tende, nos a konta, manera bo bisa seishent kilometer di kaminda, e ta bal, mi ta duna un ehèmpel, mei miyon, no, no, bo, sinkushent miyon, sinkushent mil miyon. Sinkushent miyon. Sinkushent miyon dòler, ku Hulanda ta bisa oké, sinkushent miyon aki ta wòrdu vastgelegd den dies, diesinku aña, Bosan di ku tra bosan plan kab'é. Anto nada no ta stroba nos di hasi esei. Solamente si bo wak kon nos a komuniká ku ministerionan i departamentonan over di sènnan struktural den pasado, e enfoke no tabata pa mal regl'é na un manera struktural. Aparentemente si bo wak tur e rapòrtnan ku a wòrdu skibí nochi, esun di delaster ku a sali awor ki a sali un rapòrt di Raad Leefomgeving en Infrastructuur ku ta eigenlijk bevestig Tur lokual a pasa, bo tin AEF rapport, bo tin groei, bo tin tur e rapportnan ku a sali den pasado ta bevestig tur kos òf e mesun kos. Solamente no lo bira kabinete ta keda kambia, anto ta nos trabou komo gobièrnu logal pa keda lobby pa e e fondonan struktural. Anto mi ta kere mirando si mi wak bèk na e un aña i mei aki, Nos ta papiando den maneranan hopi positivo tambe ku ministerio, tambe di ministerio di BZK, ku awor aki nos no por skonde mas, bo por keda pidi pa traha raport, pero mi ke men si tur raport ta keda bevestig mesun kos. E raport di RLI a wòrdu inishá dor di voormalige staatssecretaris señora Van Huffelen, ku mi ta hopi kontentu kuné pasobra awor aki ta klip en klaar Hele simpele bewoording, zwart op wit. Tantu CMC. Het eiland, paso e e e onderzoek tabata pa wak si nos ta wordo trata como un. Gelijkwaardig. Un gelijkwaardige, nou nos heme gemeente op openbare lichaam. Het e conclusion ta No. negativo. Si. Ke men nu no por bisa mas cu esey no tin cu pasa. Na otro banda, tur e ministerionan, inkluso BZK, tambe tin ku lobby pa nos keda buta Caribisch Nederland riba agenda. P'esei ta importante pa nos keda traha riba e relashon ku e direkteur generalnan, tur e SG-nan, tur e topambtenaar, pasobra kòrda e politikonan ta bai bin, e staatssecretaris ta kambia, e ambtenaar ta keda. Ke men e relashon ku ami tin ku e direkteur general di un ministerio, la den kaso ku e ministerio di IMB, Ta hopi importante pa nos isla. Sí, lógico. Pasobra e persona ei no ta bai kas mañan. No. Ke men si mi palabrá. No tin un continuidad ora di esun ku bin. Exacto. Anto esei ta, si bo wak e periodo ku a pasa, nos a buta hopi energia den esaki. Anto mi ta positivo ku nos lo bai haña mas fondonan pa por hasi esaki. Pasobra mi ke splika un kos nochi. E hecho ku por ta mi tin e dies miyon pa drecha kamindanan ei. Si bo konta ki mi por hasi kuné, si bo wak ku mas o ménos pa kada kilometer ku mi realisá mi mester entre un pa un punto sinku miyon, konta kuantu kilometer Pa ocho mi kilometer. Eksakto. Anto bai bèk na e E seishent mínos e doshent sinkuenta. P'esei tambe mi ta haña hopi bia e pregunta di Kaminda di Rincon. Si ta na na Bestuurscollege kree mi nos lo a drecha Kaminda di Rincon ful den un biaha asina aki. Pero ta un kaminda di dieskuater kilometer, mi mester entre binti ku bintidos miyon. Awor si ta dies miyon mi tin pronostiká òf komo alokashon pa por deal ku e infrastruktura, e ora our hands are tied. Ke men di un banda, bai bèk na bo pregunta, nos tin ku regla pa e fondonan struktural subi, anto tambe nos tin ku regla pa lokal e trabounan subi tambe, pero tambe pa nos yega na un kalidat di ehekushon di trabou Sí, sí, lógiko. ku ta. Esei ta boso nan trabou. Esei ta nos trabou. E burger ta kore ke kore bo. Exacto. E Konta burger ke kalidat kore ta bo. riba kaminda ku no tin buraku. Si, si, esei ta bo. Sa tin ku sòru p'e. Exacto. Bon. Ku e kaminda di Rincon un rato nos ta papia di kaminda mi ta sluit ya den e sentido aki. Bo kolega di raad Hennyson Timan a bisa dus e ta kontento pero e ta haña ku tòg tin un kon mi por mi por bisa kiko el a bisa pa igual ku mi ta interpreta bon. El a bisa tòg e ta haña ku e aanpak no tabata zuiver. El a duna un par di ehèmpel. El a bisa e pidanan ku no ta drechá awoki Bo tin un problema grandi ku nan. Esunnan ku ta drechá tin un diferensia, e ta hanchu bira smal. No tin sufisiente belichting, dus un hende ku no konosé kaminda por por haña desgrasia. Nan tabata mas pensa den mesun idea bieu bieu, idea ku nan tabata usa freis, anto hasi tur e kaya den un tiru. Bo bo reaccion? Freis i hasi tur ora m'a bini e camina no tabata di freis i a wordo hasi tur den un tio den un tiro. No e ta bisa si bo usa freis bo por hasi mas tanto No mi ta si mi ta comprende cu si bo usa freis bo por hasi mas tanto i pa cierto areanan por hacié pero cierto areanan caminda mi ta duna bo un ehempel e caya dilanti bestuurscollege tin dos tres buraco riba e caminda mi ta yene awe E awasero ku a kai ayera, e buraku ta ei awe atrobe. Anto esei ta e eskoho ku bo tin ku hasi. Bo por kere yena un buraku, pero asina un awaseru kai grandi, e awa ku ta kustumbrá kore bai den e buraku di fundeshi, e ta trek e bai kuné mesora. Anto esei ta e eskoho. Mi ta komprondé, no tur hende ta kontentu ku e strategia ku a wòrdu usá, mi ta komprondé, pero sierto áreanan mester a ègt wòrdu drechá pasobra E no ta bai pa keda yena buraku. Echo ta ku nos tin ku bai drecha ful e kaminda. Sí, sí, Esei ta un esei echo. ta un echo. Anto esei ta algu ku nos ta tuma hopi serio i ta ègt buskando maneranan pa bai hasié. Oké. Keda rapi mi sluit af e kaminda esun di kompania. Si logra haña e strukturele, ku bo ta bisa ku ta otro hende konsiente mester subi sèn. Un kompania so no keda hasi e trabou? No. Porque bo por aumenta e Nos por. trabdal, ta significa ora mester mas compania. Sí, pasobra ora nos, nos, locual nos kier ta economisch voordelig pa gobierno y pa nos hendenan. Sí, sí, logico. Anto esey, p'esey mi mester concurencia, toch? Sí, sí, pa bo por deal cu a prijs mas barato. Exacto, pa nos por onderhandel over di e prijs. Oké. Awor si mi ta asina dependiendo di un of dos of tres compania, mi, mi ta Bo ta den un limita ba, bo ta den un bachi. den mi, den mi libertad di onderhandel tambe, di negosha riba e puntonan. Oké. Sí. Awor aki nos ta drentando di dos mitar di aña aki. Manera mi, si no bo tin ku korigí mi, mi impreshon mi tin ku tin niun kaminda ta drechando. Sí. Toevallig e siman aki un kaminda importante ku nos bai kuminsá drecha ta e entrada di Sorobon. Es un pida chikito. E pida ku ta yen di buraku Mi amigu einan. Ernest ta yama tur bia bisa awe. Sí, esei souiso ta bai kuminsá drecha. Mi ta kere pa futuro ta bai bin un solushon kaminda nos bai hasi klenku mirando ku ta Ramsar etcetera, pero awor ki ta bai drech'é moda ku tur hende por e ta aksesibel bon pa tur hende drecha. Otro proyektonan grandi ku ta trahando riba dje technische voorbereiding pa bai sali, dus technische voorbereiding bai destaho pa sali ta entre otro Kaya Grandi. E di tres fase. Dus di Mona Lisa te na sentro. Incluso, incluso, bueno, e pida prome cu Mona Lisa tin un bai dje pasobra mi sa si bo wak, pero e ta e fundeshi a sak y e ta un problema. Dus esey, incluso e parti di desague di e patras di Subway, esey tambe ta buta p'e aña aki. Otro proyecto grandi ta Caya Industria, cu. Febre rotonde completo. Kaya industria completo. Sí, Sí, un kaya rotonde, hopi rotonde pa importante, rotonde. hopi importante. Nos a haña e beschikking dos siman pasá di BZK, dieseis miyon pa kuater aña, ke men nos a haña kuater miyon adishonal euro, ku ta 4.4 Sí. miyon dòler pa e aña aki, ku nos por bai saka awor aki, dus ku ta hopi importante. Ku ta ongeveer Nos bai tres bèk. kilometer di kaminda. Sí, pero e ta algo crucial. Tambe Sí. nos tin Sí, sí. otro BU's, la nos bisa nos tin mas o menos e suma, mi ta spera banda di dies miyon cu nos lo por bay sal, saca. Dus e caya industria tambe, un otro un caya hopi importante ta caya Nikiboko Zuid. For Rotonde di bay e rotonde bay bay pariba. bay aansluiting subi caminda di aansluiting pa bay Santa Clara y aansluiting pa bay Sorobon. Sorobon, sí. Te enanan pasobra e de laatste parti tambe. Desaster. Ta un desaster. Otro proyectonan Esei ta. ta e aña aki tin cu sali? Esei ta e aña aki tin cu sali. Awo bo tin, bo Sí. ta tene cuenta cu november, october ta Sí. awacero cu. Sí, mescos cu tur aña. Sí, ta mescos cu tur aña. Anto mes tur aña nos tin mesun problema. Sí. Pero importante ta pa e trabaonan bay cuminsa mas lier cu ta posibel. Sí. Anto awo cu nos tin e cen, nos por cuminsa verplicht y cuminsa saca e trabaonan tambe. Oké. Otro proyecto importante, dus bo tin caya Nikiboko Zuid, ma ne mas splica e area di caya Leiden, caya Arhuaco, tambe ta un conexion, drecha parti di camina di caminda di Lagun, tambe cu no ta masha accesibel, y tambe mi ta lubidando un proyecto por ta bini un esaki. Esaki ta e enfoke pa Un e pregunta, aña e ta na boso ta diputado di financia, mi ke puntra, pero mi ke puntra bo tog como colega. Aki fo un hende no ta comprende, por ehempel bo ta bisa bo ke bo sa e beskikking di dieseis miyon, mi ta comprendendo. Anto ta tin discusion, bo sa no ta haci nada pasobra pa minister bo, bo sa bis'e bek pero bo ta manda esei pa caba etcetera ok. Hendenan no ta komprondé dikon den otro banda tin tantu sèn na banko, tantu sèn riba algemene reserve, anto ku bosonan no por mishi ku esei, sigui traha pasobra e sèn, pasobra un ta hende straño, ta mesun pais, ta imposibel ku Hulanda bisa bo e ta manda dieseis, anto e ta mand'é. Ok, laga mi purba na splika. Souiso toevallig nos a tin meeting ku CFT awe mainta kaminda nos a papia netamente di di splikashon di nos financiële huishouding. Sí. Eigenlijk pa tur hende por komprondé kaminda nos ta. Mi ta bai duna bo un par di ehèmpel pa splika un par di kos. Bo tin di mes ku bo tin sèn riba reserves, pero bo tin likiditeit tambe ku gobièrnu mester Sí, deal kuné. sí. Likiditeit ta kuantu Sèn sèn cash a tin be cash ku mi por saka pa hasi algu kuné. Na e otro banda, ora mi haña un bijzondere uitkering di Hulanda, e ta geoormerkt pa hasi algu. Sí. Banda di e echo ku e ta geoormerkt pa hasi algu, tambe tin kondishonnan ku ta bin kuné. Mi ta duna bo un ehèmpel, awe mainta mi a us'é tambe ku ehèmpel, si Hulanda manda pa mi dies mion, anto e ta bisa, diputado dies mion pa kaminda, pero bo tin mag di sak'é den dos aña. Pero e dies mion ei ta wòrdu geregistreerd komo dies mion. Sí. Pero si bo bai wak tur e totalidat di e kos, bo por wak e komo dies mion na fin di e aña tambe. Pero eigenlijk bo tin ku wak ku mi a saka e sinku mion, anto e sinku otro mion ku t'ei nan mi por a sak'é pasobra e kondishon ta Sí. ku mi por sak'é Sí, e pero, aña pero despues. mi ta kore, pero desh'e mi ke ber, mi ta puntra ku bo saka e sèn ta bin. Sí. Esei lo no keda sin bi. E pregunta ta, si mi pone riba begroting e lo wòrdu aprobá, e ora e abo tin mag di bai e verplichting aan. Anto esei ta e kos, tin diferente opinion di ki ora bo tin mag di bai un verplichting aan. Pasobra si BZK manda mi e E beschikking. beschikking, diputado Cicilia, dieseis mion den kuater aña, e promé kuater punto kuater ta biniendo. Sí. Pero e no ta riba mi kuenta ainda. No. Ki ora bo tin mag di verplicht si òf no? Anto esei ta netamente Bo desei mi ta e bisa, kos. a lesa, Exacto. a lesa Finbest ta bisa si e ta goedgekeurd riba begroting. Dus si mi si mi mi aprob'é e begroting, minister aprob'é, Exacto. mi ta bai e verplichting, so mi tin ku mi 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 mester a esei. E Bo otro mester ta, hañ'é. e otro ta, bo Ora bai bo e haña e verplichting, beschikking. no, e otro bai, bo bai e verplichting anto e no ta riba begroting. Ja. Anto esei ta kosnan ku nos eigenlijk no por hasi, si bo wak. Sí, bo. E nos komo gobièrnu no por duna opdracht Riba algo cu mi no tin sen aloca pa haci pe. No, e nan mi no ta di acuerdo ni cu bo, ni cu Frans, ni cu CFT, nada. Bo por duna sen con tal ke ta riba presupuesto. Ta esey artikel binti, bintiun, bintidos, bintitres di CFT ta bisa. Si, si e ta Je riba mag presu. enige verplichting aangaan tenzij e ta riba begroting. Anto esey riba begroting ta. Un ta bo responsabilidad tampoco, No, pero begroting bo tin. ta eilandsraad. Bo tin dos cos. Mi ta duna bo ehempel, tambe tabata tin un lista. Sí. Den pasado den nos presupuesto di caminanan cu tabata tin binti miyon riba dje. Sí. Bo ta corda e lista ey? Tabata den pueblo yen di discusion. Sí. Solamente no tabata tin binti miyon liquide middelen pa por bay drecha e caminanan ey. Dus nos no tin cu haci e fout di pensa cu si algo ta buta riba e pregroting, tambe den mi liquiditeitsprognose el a wordo meegenomen pa mi saca e cen si of no. E den nan tin un diferencia. Anto ta netamente e puntonan aki nos mester. Mi ta eens cu pero bo ta haci mi bestuurslang si Hulanda ta compromete ke ta duna mi cen. Anto e Anto paki bo ta kere? No, e administratieve afwikkeling ta dura e por e por e por pone cu ami por funciona mas to. Exacto nochi paki bo ta kere nos a manda e carta cu nos a manda pasa abou. No mi ta Ta comprende. netamente pa e razon aki tambe. Si. Dus e ta bay dos banda. Bo por, bo ta hou mi accountable pa mi uitvoeringskracht, pero bo tin ku sostené mi manera nos a palabrá den tur e medelnan pa por hasi esaki. Klaru, klaru, Exacto. klaru, pero, Exacto. pero, pero e responsabel ta riba dje. Si mi, si e ora mi bin kobra bo komo BOM, bo bisa mi no por paga bo so Hulanda no a manda esei ainda. Dus E e respons- blamashe ta pa Hulanda. Pero bo por bisa e blamashe ta pa Hulanda, pero ora CFT skibi un negatief advies, Ken ta beoordeel is como toezichthouder, señor Willem, ken ta beoordeel esey? Mi ta bay puntra CFT, pasobra mi no ta di acuerdo cu bo san niks. Si ta CFT mi sabi esey, financieel gezien, oké, mi lo discuti esey. Ban, ban caba di pa loke ta uitgifte di tereno. Pero tambe ban bek riba ba puntra mi e cosnan importante p'e lista di actividadnan si bo wak e trabounan di infrastructura. Tambe importante p'e aña aki ta e waf di piscadó na Playa Pabao. I tambe slipway. Ok, no, bo usa, si, mi ta bin kuné. No sa mi slipway, tambe mi ta bin kuné. Waf e piskadó. Kere mi, het gaat me pet te boven, mi ta bisa hopi, hopi eerlijk ku bo, kon gobièrnu, ku ta doño dje waf ei, tin e durf di skibi un papel Betreden op eigen risico, siendo cu gobierno sa cu e ta peligroso. Dus pa mi, gobierno ta bezig hopi onverantwoordelijk bezig. Mester ser'é. Pasobra ta mescon cu mi sa mi bini pasa gran cerca bo, anto drenta, pero nochi tin hopi chance cu e dak ta basha Anto cay. einan tin cierto cos cu sociaal maatschappelijk bo tin cu wegen af, pasobra a papia papia pa bay ser'é si of no, y a bin hopi petishon pa no ser'é pasobra tin un área ku ta basta aksesibel, anto e piskadónan ku ta bin ku nan botonan einan nan sa presis unda pa mara i si no. Pero tur eseinan tin risiko den dje nochi. Mi ta di akuerdo ku bo. Echo ta ku mester dreché as soon as possible pa kita e problema aki. Pero kon Angelica lo drumi anochi si ami subi ariba ku mi ñetu Anto e pober no mira e kai den buraki ti heru frus el a ah awor mi sabi Angelica lo drumi hopi malo anochi. Claro toch. Hopi malo. Sigur sigur. Sigur sigur. Dus am Anto eseinan ta kos ku bo tin ku ku weeg af tambe. Kiko ta e konsekuensia si ser'é full of ser'é por parti of kualke kos. Pero tambe nos komo gobièrnu tin sierto responsabilidat tambe na nos pueblo no. Even los di e hecho ku mester dreché. Bo tin ku avisá tambe di e risikonan potensial ku No, e tin. avisá mi ta kontento ku si kier esei ta, pero poko poko bo bai ta realisá. Pero e no ta e solushon ideal Natural total. ku no. No, natural ku no. No. Mi ta Esei preferá ta. bo usa un otro pier tanten, mi sa. Esei mi ta totalmente di akuerdo. Oké. Bo, e uitgifte di tereno tambe nan a pidi mi pa mi, pasobra mi ta bira esun di sleephelling. Si. Esei ta e hot item e dianan. Oké. Aki rato tin un manifestashon tambe bo sa. Si. Uitgifte tereno. Sí. Zowel pa woning como comercieel. Hende a yama awor e bisa mi cu hasta nan ta den woongebied haciendo negoshi y terecht handhaven toezicht bisa no bo tin cu sali pero a duna nan seis luna gedoog bay busca un tereno nan a busca nan a papia cu RNO mi sa cu ken mas nan a papia nan ta hañando. Handhaven bo le bisa nan bisa en con ta parando. Kiko ta pasando einan? Dos kos, e terenonan di bibienda i terenonan komershal. Ora nos ta drenta nos ta bisa nos bai focus prome riba e terenonan di bibienda, mirando e situashon ku nos ta den. Esakto. E lista di espera manera nochi sa ta tremendo. E lokual ta pasando ta riba termino hopi kortiku ta bai saka e prome 60 terenonan. Esei di Dawari ke otro ei? Di tur kamina. Aha. Ah, esunnan meme ei bario, esunnan meme ei bario. Esunnan situá den infrastruktura eksistente. Eksistente, si. Esei tabata, si, esei ta bai hasi. Tambe tin un inventarisashon di unda por saka komershal si òf no. No a kuminsá saka komershal ainda. Pero ta algo cu ta riba agenda si pa bay haci. Awor bo tin bo tin dos cos, bo tin e hecho cu nos tin companianan den bario cu ta haciendo cos cu por ta hende tin last di dje, pasobra si tin cierta nan ta habi cu bay haci algo, ta pasobra mi ta bo bisiña, Anto anto mi tin molester di. E mi tin molester di Si, esey. mi ta comprende, si. Dus esey ta cos cu nos ta comprende, pero tin biaha tambe mi tin cu bisa cu ta bon si ami ta haciendo un trabao comercial den un bario, mi tambe tin cu respeta cierto cosnan. Sí. Anto tin biaha mi ta pensa cu si nos palabrá cierto cosnan cu otro tambe nos por yega hopi leu, mirando Sí. e situacion cu nos ta den, Sí, no? sí. Si bo bisa mi, bo sa lo ta great si bo no cuminsa bora seis ora y mainta. Si bo hasi e ochor, pasobra ora mi a bai mi trabou, sierto kosnan asina ta kosnan hopi bia kosnan sosial, hopi bia afsprakennan ku no ta hopi difísil pa hasi ku otro, pasobra no ku lubidá ku nos a krese manera Isa, manera nos a krese. Tin bia tin solushonnan eigenlijk hopi fásil pa práktiko, bon palabranan aki, pa kosnan ku no mester bira hopi grandi. Pero echo ta ku nos tin un lista di espera tambe di kompanianan komershal i nos tin ku traha riba esei. Oke, mi dis un traha riba esei tambe, pasobra mi ta kòrda kòm e lei ei ku tin ku saka kos, e tin e tin un nòmber tòg? Wat voor lei? Esun ku tin ku saka bedrijvennan for di woongebieden. Garashi ku tur esei. No, nos tin awor aki e IAB, e Inrichtingen Activiteitenbesluit. Si, dus loke mi ke bin ku ta, e nan tambe ta haña Hulanda hopi unfair. Pasobra na Hulanda tambe lo tuma luga. Pero Hulanda pone sèn disponibel pa desaroyá kaminda ta bay bende nan. Pasobra e hòmber ku tin e garashi ku ta limpia, ta kambia tayer, drecha e kos ei, un tin sèn pa e bay hiba tur su garashi na un, un, laat mi bisa, un industrieterrein. Exacto. Anto gobièrnu e tempu ei na Hulanda a sòru pa tin un industrieterrein, pa tin infrastruktura. Tur e kosnan ku nos ta pasando aden awor aki, Hulanda tambe pasa aden. Ki, ki tin ei den? Nan ta yudando ei den? Nan ta yudando, pero den sentido ku nan por yuda mi pas ora mi bisa nan mi tin mi structuurvisie i mi a bisa esakinan ta área ku por wòrdu designá pa. Pa sentro pa aktividatnan komersial. Exacto. Anto mi por bai hasi. Nos tin por parti. Nos tin si bo wak kaya Leiden, kaya Arhuaco ku bai ta bai drecha tin ful un un strook ku eigenlijk ta komershele terreino ku por saka. Esun kaminda ku Royal Line ta? Exacto. Pero mi no tin infrastruktura. Ke mi awor a kita wak pa bai drecha infrastruktura. Santa Clara ta ta unu kaminda nos ta bezig ta wak si nos por Organis'é un tiki. No organis'é so pero buska mas posibilidat pa tambe por otorgá toren tereno di zware industrie. Tin un tambe ku nan ta zundra hopi ta bo konosé ora ta kua daycare kua mi esun ku ora Kinderdagverblijf No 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 na Pieters di kuminda ei bo ta sigui bai kaminda nan duna nan remedi ku hulpmiddelen kua mi ku. Voedselbank? Mi no ta kohe No. duna. Bo sa na Pieterstad? Si. Bo bo sigui bai pabou, tin un lugar ku ta yuda hendenan ku tin ròls bisti, ròlstul. Ata ata baina aki. Mi sa kon Komo asha masha en todo kaso. Si. E den tin e meneer ku ta ku e outo bieunan. Si, Wout, sta señor Wout. Si bo bai Zuid, e ta bai dal den si poko loods di Desiree Marchena. Ok, bueno, bo no sa. Pero en todo Mi sa caso, di ken loodsen ta. e Sí. ta, ta yen industria. Dan tin tur e cara, Exacto. Mauro ku bo ruman no tin mas dilanti. Sí. Ki ta pasando einan? Ta industrieterrein si tambe? No, no ta industrieterrein. E Ta tabata e- voor een deel e- commercieel. Pero einan tambe ta ilegale autovrakken. Tin Tambe si hopi, e- exacto, exacto. Anto awor aki lokual nos a hasi ta nos a reserva como bestuurscollege un par di tereno na Santa Clara pa bai kuminsá verzamel e e autovraknan pa bai buta nan enanan pa bin ku un destaho pa kita tur e likidonan pa bai kuminsá organisá e transporte di autovrakken. Keme nos a hasi un stap hopi importante awor aki kaminda nos a stipulá un área ku tin ku bai sòru pa por ruim op. No ta no ta na e área so ku nochi a referí na dje pero nos tin riba nos isla vários lugá tambe ku ya mester limpia i mester kue e autonan. Ok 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 un hende wak su hende pidi mi ke ta manda kos pa mi ok bo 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 ok ora nos ta bai riba nos Nos kos kayente. Kayente. Si. Eso si. Mi a sòru pa mi dokumentá, por mi ta papia ku bo hopi dokumentá. Bon. Kuater pèrmit mi a topa aki di tramentu di slipway. Bo konosé nan? Bo ke men natuurvergunning? Si. Si. Natuurpad, ku besluit di gobièrnu di Boneiru, ku ta bosnan gobièrnu, no esun bieu. Ja. Ta seis di november bintitres pa traha na Te Amo Beach. No, esaki ta un natuurvergunning om een functie te kunnen uitoefenen. Un natuurvergunning ta algo otro di, anto esey mi ta kere den combersacionnan hopi bia tin, como ta bisa? No, pero e prome zin ta bisa voor het plaatsen, bouwen van een sleephelling. Exact, qua functie. Sí, Een natuurvergunning om de functie te kunnen uitoefenen in een bepaald gebied. Oké, bo esey ta Te Amo Beach? Sí. Esaki si ku ta Playa Frans. Ja. Esaki ta Lagun. Esaki ta Sorobon. Klopt. Oké. Nan ta konosí. Nan ta konosí fao. Sí. Dus di besluit ku bo sa tuma. Voor de natuurvergunningen. Mi ta comprende. Ke esei ta nifiká? Ke bo ta bo por traha, anto kiko bo tin ku traha helling? Pa bo traha un helling bo mester di un bouwvergunning, bo mester di un afspraak pa bo Anto por kiko tur e construí. voorwaardennan aki ta? E natuurvergunning ta netamente pa bo por ehekutá, pasobra bo ta bai den e área di Sí, di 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 Stinapa. di natural, Mari no Marine di Stinapa, no no di Marine Marine naturalesa, Marine Marine Park, Park, sí. pa bo por ehekutá e funshon ku bo ta bai pidi pèrmit p'e. Ok. Esei ta. Sí. Hasta e nan ta pone ku e e kooperativa mes por traha. Uniko kos ta bisa e kooperativa ora bo traha ta bira eigendom, ku ta logiko tambe, ta bira eigendom di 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 gobièrnu pasobra. Anto esei ta algu ku mi ke ta hopi klarito Mi si, mi ke mirando ta ku ho nochi a bin ku Sí, echos, sí. mi tambe ke ta hopi Sí, klaro, hopi duidelijk mi ke ta, sí. duidelijk riba esaki. Si nos ta papiando over di infrastruktura, si ta òf pa nos piskadónan, òf Whatever. ta pa nos Ta di rehendenan gobièrnu. rekreativo, E kos ei ta di gobièrnu. Siensia. Gobièrnu, mi trabou, mi trabou ta pa sigurá pa nos pueblo, tur kos ku nos hasi komo gobièrnu, pa nos pueblo tin aksesibilidat via infrastruktura ku nos ta krea pa nos hendenan. Korekto. Mi meta mas importante ta pa wak pa esaki no kai den mannan komershal ku no ta man públiko. Anto esei ta algu ku mi ke pa tur hende komprondé. E ta hopi duidelijk. Hopi duidelijk. Anto. Infrastruktura ta verantwoordelijkheid di gobièrnu, OLB. Eksakto. Bon. Eksakto. E los for di mi ta laga piska bo un ratu mas, nos ta un doelgroep vissers. Oké. Cheka mi mi ta tin e otro doelgroep, ta tin hendenan komersial i ta tin hende ku ta hulpdiensten. Oké. Esun di hulpdiensten vooral mi ta duna hopi peso na su palabranan pasobra e ta bisa ta su trabou, su experticio pa saca boto, hinca boto den laman. Sí. Enton el a bisa e palabra aki, Un tin ni un caminda na Boneiru, e costa zuid, mihó pa saca boto, hinca boto cu no ta Te Amo Beach. El a bisa esun di Marriott. Tei ta bon, pero esei ta tijdelijk pasobra tin cierto botonan cu e no por usa. Nos ta purba aki den pasa tur e Zuidkust, ta nos antepasadonan kisas mi tambe ta culpabel, henter Zuidkust ta cera, henter Noordkust ta cera cu cas, dus het gaat gewoon daar niet. Nos Tin tin posibilidad na Zuidkust, pero nos por Bon, papia pues si si. mas es. Si. Maar bay as di Te Amo Beach. Henter e lenga ei di Te Amo Beach ten zuiden dje Vargeul ta propiedat di gobièrnu, no di niun otro hende. Pero mi ta tende hopi bia ta bisa, sí, pero tin disputa ta ken ta doño di e terensia òf no. P'esei mi di laga mi bai pa mi no ta den e disputa ei. Ma mi buska e tres promenan, pero ta tur ta mesun kos, ma paga ku mi sèn. M'a mira ku tur e tres pegada ku ku ta verwijs entre otro esei ta di gobièrnu. Ta Sí. klòp? Sí. E ta klòp por parti, Sí. pero e parti di disputa tambe ta klòp. Ke men den pasado tabata tin, awor aki nos ta bezig tambe ku e fule e área di Van der Valk pa Sí, nos sí. kaba di handle e situashon di tereno di ken sí òf Sí, no. sí. Pero tambe tin sierto toezeggingennan den pasado Ku ta sòru pa e área di Te Amo ta un punto gevoelig. Ku mester bai kana un trayekto pa por haña. Pasobra mi ta kere tur hende na Boneiru por bisa si bo a ke área di Te Amo ku e ta en bèrdat un punto hopi importante i hopi esenshal pa krea un slipway ku ta aksesibel. Sí, pasobra ora tempu bira malu tambe nan por drenta trankil, bo por drecha etsetera etsetera. Mi ta kere tur hende ta eens di esei. Riba e punto aki tambe den kombersashonnan ku den e organisashon, den e kaso aki tambe di komo Piskabon, a juist palabrá mirando e opshonnan ku tin, mirando e sènnan ku nos a aloká pa e slipway, kua ta e e prioridat? E pregunta ki één op één gobièrnu a hasi for di e kombersashonnan ki a bini ku e área di Marriott ta un hopi bon alternativa mirando e situashon hurídiko ku bo tin ku enkaminá i hasi promé si bo wak e área di Te Amo. E segundo opshon ta hopi bon ku ta e slipway na e Julio Abraham Boulevard patras di Marriott, laat nos bisa asina. Eso pariba Van der Valk? Sí, esei. Tambe nan ta usa awor aki. Caminda tur hopi hende ta Ta usando usa awor awor, aki. ok. Exacto. Bo, Esey. en nan e problema ta natural, e, e grandura di e botonan, cu no por pasa bij di e brug di, di Van der Valk. Bo ja, e brug ta limita, Sí, ta cierto limita. gran, pero si bo wak e tipo di botonan cu Cu nos a tin. subi y baha. Ta laat nos bisa 90% di nos botonan lo por drenta y sali Ok, einan. m'a mira un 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 no, laat mi pone un tiki algemeen pa mi pa mi no pick point niun hende riba. Ta insolito si cu te ainda nos no tin un slipway pa subi di manera sigur, nos ta den tempo di orkan, no numero. Sí. Kico ta bay pasa? Kico ta bay pasa? Pasobra si mi cu e Marriott, Laga nos, no, laga nos nos, tambe sa cu sí. Marriott ta, e tere tereno tabata duna na un grupo di Ruba, despues a bira Laga Marriott. nos cuminsa papia over di e echonan. A palabra lo Sí. siguiente, a palabra cu lo bay enfoca riba e area di Marriott prome pa pak an. Dia diesinku di mei tabata tin un anochi tur hende cu tin boto por a bini a a Sí, a tabata duna tin nan a papia over di e topico etcetera organisa door di Piscabon mi tambe tabata presente caminda mi a bisa gobierno tambe ta wak e importancia y e urgencia pasobra si mi wak un aña y mei cu mi ta akinan mi ta kere nunca nos no tabata asina leu na Sí, e sí, no, solucion no. cu nos ta. Pero e derechonan erfpachtsrechtennan den pasado a wordo otorga E na un grupo di partido di di y gobierno awor aki ta den e proceso pa trek in e rechtennan ey bek. Sí. A splica esaki, a bisa duna gobierno tempo Sí. pa traha y haci nos trabao riba e punto aki. Sí. Esey tabata e palabracion. Sí. Diesinco di mei tabata tin e meeting, binti di mei nos como gobierno ta haña tres carta. riba e tópiko. Prima, ami ta kere den kolaborashon, nochi mi ta kere den traha huntu pasobra lokual mi ke ta pa ta hopi klaro tambe ku tur hende òf gobièrnu tin e punto aki hopi urgente riba agenda. Sí, Tin e sen. sense of urgency t'ei. E sense of urgency t'ei nos a hasi nos huiswerk, nos ta bezig den e proseso di erfpachtsrechten, término korto lokual a palabrá ku e sleephellingcommissie Ta ku nan lo duna input den e e e e laat nos bisa e punto di programa van eisen kiko tur ta rekerí si mi bai traha un sleepway nan ku mester ta pa 90% por hasi uso di dje. Esei tabata e palabrashon i te kaminda mi sa esei ta e palabrashon ainda. A sinta huntu ku nan, a haña un tekening i input, nos no a pidi oferta riba kompania pasobra bo no por yega ku dos oferta si gobièrnu ta bisa mi kis kua di kompania pa bai hasi. Dus mester bin un programa van eisen y mester bai realisa e slipway. Esey ta uno. Pero den termino cortico, locual mester pasa ta pa dreche, pa sowiso ora un hende bai baha su boto, e tin menos Riesgo. riesgo di kibra su tire of kibra su boto, etcetera, etcetera. Anto eynan ta camina nos ta. Ok, mi ta bin bek riba e señor Rad. Oyente bo ta lia? Nochi, bon tardi. Bon tardi. Señor, bon tardi. Mi tin un punto ku ta enserá tur e kosnan ei dena. Ku no a nister mes over di e shen, shen sinkuenta meter Sorobon, e kaminda Sorobon ku ta bai na tur e lugánan. E e e slipway ta ei atras nan. Ora nan ta drenta nan ta kibra nan outo. Ora nan ta sali ku bot nan ta bole haña daño. Anto esaki ta festel pa e taxistanan mi ta papia. Danki, mi ta tende. Pero prueba o ser, ba tende si ku señor a bisa ku un di e proyektonan ta bai drecha e kaminda ei? Pero ta kuantu? Ablief? No haci e kaminda ei, no e pida e kaminda no, bo ta El el a kaba e bisa ku nan ta bai drecha e kaminda ei e aña aki, e pida ei. Nos ta kuminsá mañan ku e pida ei. E wòrdu ku a sosodé mañan, bo ta raspa e kaminda ei hacié di tera pa nos. No, danki. Anto ta. Ok, ke Awor mañan. nos tin bon notisia. E siman aki, ku Dios su poder, nos ta kuminsá drecha e kaminda di Mi tin entrada di Sorobon. slipway di di Playa Frans. Sí. Esei sí ta inhumano, m'a komprendé loke baña. Tin un meneer di setenta i piko aña ta ta biba ebou, su bida ta piská pasobra AOV no ta yega. E meneer tin ku bai tur meinta ku un un surfplank landa bai su boto. Dus ta kiko unda ki mas mester mustra pa ta sur kon ta bisa sense of urgency einan. Anto esei ta e kos di sense of urgency. Mi ta komponé e situashon na Playa Frans anochi. Pero si mi tin fondonan anto nos nos palabrá i nos skohe esaki ta prioridat, waf di playa pabou ta prioridat, e slipway ku mi a kabi identifiká esei ta prioridat p'e aña aki. Playa Frans tambe ta impor mi ta Sí, pero e komprondé. meneer di Playa Frans ta komprondé ku e tin prioridat. Mi ta komprondé, mi ta komprondé, pero nos. Su bida Su bida ta na peliger. Mi ta comprende e situacion pero Playa Frans no ta solamente pa drecha e accesibilidad pa drenta awa, mi mester bay drecha full e caminda cu ta bay Playa Frans tambe. Sí. Anto eseynan nos tin cu haci escohonan den fondonan kico ta mas urgente si of no. Anto mi ta comprende tur hende cu ta den e situacion, mi ke Pero mensina mi pa mi ta ta busca un solucion mescos. pa e meneer e ori no. Mester bin un solucion claro. Si e meneer si e meneer tin cu bay op tin cu bay landa lo si pa yega nan pa e Mi ta come comprende. pa e cria su famia mi ta duna un ehempel Mi ta cu e comprende. ta e ta cue sei bisa mil dollar pa luna e ta cue bisa enton un gobierno un instancia mester tene aki señor cuida bo curpa no no bala la man nos ta duna bo e mil dollar pa luna riba bo pension un hende mester solucione asi no Ta mester e gobierno te, no? Gobierno tin cu solucione, Sí. pero gobierno tambe den e solucionnan cu tin mester priorita, mester wak kico ta mas Mi agudo, ta mester wak comprende. ki fondo nos tin pa aloca na kico. Anto esey ta constantemente nos Mi trabao ta como comprende, Angelica, mandatario. pero un hende no ta comprende kifo cu si aya banda te nos ta haya diesshete miyon di turista, turista tax, a sobra setenta miyon na banco. E Anto aki fo. esey ta e cos, e e e e e E ta papiamentu na di otro cu a sobra setenta miyon na banco, eynan mi ta kere tambe e e informacion Si pa mi ta ta. kere mester dun'e tambe. No, ta di gobierno nos Ta tin cu. CFT a skibié, Si, pero ta nos tin cu, accountant. anto esey ta e comunicacion pa tur hende comprende y tin mesun definicion di kico ta wordo skibi, eseynan ta cosnan cu Ok. nos a palabra. Oye, Rosalia. Ala ser. Si, bo, ami ta lese for di un accountant cu ta traha un jaarrekening, ta bisa mi, mi, mi tin otro informacion. Paso, laga mi ta honesto, si mi, toevallig abo no ta na un partido mara, ta bo profesion. Pero si mi bay ser un politico, mi mes tabata politico, bo mes ta comprende cu mi ta draai rondó dje cos, pues ta scapa su cara. No, mi ta kere, mi, mi ta, si, mi ta comprende, mi ta comprende e punto, pero den e caso aki, Tur hende tin fout e ora, menos e politico ei tin No, bia. mi ta kere e cos di ken tin fout si of no, ami no ta den, No, no, bo ta den. No, e cos ta gewoon un hecho, Nonchi. Nos tin hopi reto, anto retonan ta hopi grandi, pero tin bia tin cu haci escoho di kico si prome y kico tin cu warda un rato. Oye, Rosalia. Ami tin un pregunta anochi. Kaploeg ta kai bou di diputado aki? Sigur mi si. Si. Ok. E problema ku ami ta sinta na Boneiru ta ku mantenshon no ta strukturá na Boneiru. Korekto. E no ta strukturá. Anto kada bes di nobo mi ta kohe bijvoorbeeld den Rincon, ora yega di Rincon bo ta hinka miles pa tene e aktividat di mas grandi kultural. Dikon no kohe esei repartié duna un hende un aña di trabou Ku tin manera shete kabes di kas ta haña kuminda henter aña. Bo ta buta nan pa e kaploeg pa pa mantenshon di di kaminda bo ta bute un metro i mei bai mas paden despues awe awa sera kuminsa kai. Oke ora ku a bira mondi nos nos mantenshonnan ta hopi atrás. Ja, duidelijk. Bo pregunta ta hopi kla. Dikon no. Hopi, hopi bon pregunta y mi ta full eens cu e persona na radio. No ta solamente cu nos mantenshon ta malo, nos mantenshon no a wordo structura nunca di un manera cu nochi abo ta responsabel pa e parti aki, bo ta haña tanto cen pa aña, anto asina cu tin un yerba riba caminda cu no ta klop, ta nochi mi tin cu. Pero awo, nochi mi tin otro pregunta, pasobra e mesun mantenshon. Awor, oke, e no a wòrdu mantené pa tur e añanan, pero awor ku bo ta bay trahando kaminda nobo, tin un struktura pa mant'é esun nobo? Sí. Unu. Di dos, kon ta ku e retòndenan? Kon ta ku e zebrapadnan? Awor, pasobra nos por bent'é, ey, pa tira piedra tur hende por tira piedra, pero pa dal e kachó si no tur hende por dal e kachó, pero por kulpa e kachó si. Anto eynan e situashon ta. Kon mi ta struktur'é pasobra atrobe tur gobièrnu a hasié malu, mi sa kaba. Mi ke sa kiko ta e solushon awor. Awor e diputado a kaba bisa hopi interesante, ta tin hopi rapòrt. Oke, awor aki e mesun struktura pero diputado usa den otro fórmula. Niun tempu bo a resultá si mi sa kaba. Kiko ta e solushon? No, ami mi tin basta problema ku hende ku ta buska hende pa kulpa. Nos tur por kulpa tur hende. Kiko e solushon ta? Tin tantu dia pa falta pa yega di Rincon. Mi ta koe mi bario, di Rincon. Kiko solushon ta awor? Voto un voorbeeld. Tin un chomber ta limpia aña den aña for den anterior. Amba skibi mas ku shen bia kaba ku la hasi un petishon na gobièrnu. El a haña e permit e kuminsá hasi su kos. E ta hasié boluntario. Aplauso p'e. Diputado mes bai yud'é shen mil bia. Kiko t'e solushon? No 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 moña prata mas. Ami a bisa na radio, ami a raport, mi tin mene bindi un raport di mi bida caba. Papia cu mi di fecha. Ja, duidelijk. Anto si diputado no por papia di fecha, e ora ta nos tur tin cuminsa keda ketu. Pasobra ora atrobe nos a bay raport atrobe diputado. No, pero si diputado puta fecha, anto ora gobierno tin un otro seccion cu por bisa, tene ki e fecha yega, pero bo no a cumpli. Por ehèmpel, awor aki tin par vangrails na kaminda Rincon. A kuminsá ki kuminsá ya e por pará ketu. Ken ta kontrolá? Anto si e persona ku tin kontrolá no ta hasi trabou, tin ku deal kuné. Danki Nochi. Danki Jonathan. Si bo sinti e kos ta biba gewoon e manera ta vosferá loke ta biba den komunidat bo si niks. Lokual ta biba den lokual ta biba serka wak e e strukturamentu di e no ta bai pa duna fout kua struktura si òf no ta bai pa bin ku e solushon. E solushon ta Alokashon di sèn pa por hasi kos struktural, lokual mi a kuminsá splika na kuminsamentu, i awor ta e proseso di dediká abo kompania a por hasi esaki pa e periodo aki. Oké, ma Anto einan nos ta. M'a bisa un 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 kolega di bo den Konseho Insular, no? Mi ta bay menta nòmber. M'a bisa kiko ta e problema ku e bini ku un proposishon, bisa tende mi ke adoptá bario A, ku den e kuater aña ke mi ta hasié un bario di modelo. Anto, dikon? Pasobra, Angelica, segun bo desaroyo ta bai di Boneiru, pasobra mi por hinka tur e koki den su holistische vorm. E desaroyo ku tin na Boneiru a saka, bo sa kiel a saka na kla? E diferensia grandi entre esunnan ku tin i esunnan ku no tin. Bo ta mir'é den barionan ku ta verloederd. E komader no por sali anochi bai kumindá su komader pasobra no tin asera, no tin lus. Dus kosnan básiko ku e pueblo por tin haña no tei. Anto kada bia nos ta tende aki for ku tur rason pasobra bo tin ku traha un base pa bo traha, ta startnotitie, ta beleidsvisie, tur esei ta bon, pero e hendenan ke mira akshon. Bo a kuminsá awe tardi mustrando mi un potret di tanki matrimonio kaminda pa años. Esakto, anto asina aki ta bezig ta den e poder i e fondonan i e kosnan ku nos por ta stap pa stap bin ku solushonnan struktural i kardinal pa tur e tipo di kosnan. Oyente bo ta lea. Nochi, bon tardi. Un bon tardi na bo diputado i nannan. Mi ta yamando pa tokante di, ta skucha mi? Si, si. Si, mi ta yamando pa tokante di industrieterrein. Ata ta papiando yu di defuntu Watty. Tin un problema tokante di no tin tereno komersial, no tin lugá pa bo bai ku bo kosnan. Pasobra aki nan bo hür un lugá, un loods, ta riba dies piku mil dòler pa luna. Un kompania, un kompania lokal no por no por karga. Terenonan industrial ta wòrdu bendé pa 250 per vierkante meter. Ami ke puntra diputado ki dia ta bin un solushon pa tokante di e tereno komersial ke men pa ku bo hasi komersial riba dje, paso handhaving si ta sali ataká kompania lokalnan, anto makamanan si ta keda gewoon rustig por hasi nan negoshi ilegal, anto nos ku ta antiano ku ta di e pais aki ku ta traha tur dia bai dilanti ta wòrdu bringá dor di nos mes hendenan. Ami ke skucha diputado ki dia ta bin un solushon pa tokante di tereno pa hasi negoshi pa sa paso handhaving si no ta para warda. Pone, Direktor di Handhaving a a kere traha un afsprak ku nos te ku dia djawe no a yama. Tur hende ta bisa, Daisy Coffie tambe a yama nos un reunion. Tampoko te ku dia djawe a bisa nos no, gedoogbeleid. Tur yen di kos, yen mooie frases, pero te ku dia djawe nada no ta wòrdu hasi. Pero Handhaving si ta sali bin ataká nos ku ta antiano ku tin un kompania riba e lugá aki. Mi ta keda na liña pa mi tende. Hopi, hopi. E show a konta e storia ku mi a kontao mi. Sí, sí. Lokual nos a papia Sí, bo entende aparentemente. Ki, kiko ta e solushon di komersiele terreinen? E solushon ta pa bai kuminsá otorgá terenonan pa komersiele terreinen. Bo por Pero splika mi un ke, fecha? Mi ta kere na fin di e aña aki nos mester por tin un bista di kua tereno ta bai sali, si of no. Pero. Pero tanten, te, bo, ta bo, ta bo departamento, pero tanten ku no tin, bo kolega ta dispuesto di bisa handhaven tere pa, cuantu Ta rato? lokual nos a kuminsá papia awor over di kiko ta enserá e trabounan ku bo ta hasi den bario. No, no, e gedoogbeleid. Sí, sí, sí. Nos a, nos, mi colega a bai raad cu su startnotitie over di gedoogbeleid tambe pa bai Sí, traha pero riba esey. concretamente, e meneer a bisa, oh, de, nan ta, nan ta bin riba nos. Sí, mi ta comprende. Pa nan bin un clash, sinti no diciendo cu tin un gedoogbeleid. No, pero e tin cu wak kico ta bai gedoog sí of no. Sí, sí, No, si logico, tur mi cos ta mester cay, e IAB wetgeving ta in place, cu a cuminsa aña aki den april, ta netamente pa wak cu e funcionnan cu nos a Crece manera nos a crece cu ta stroba otro pa nan wordo aloca di un manera cu hendenan no tin e strobo di e cos. Di e molester. Pasobra no lubida, no, e molester ey a cuminsa door cu un compania aparentemente ta haciendo algo y un persona, Un bisiña, whatever. un bi, un persona Den a bay bar. dien en un klacht. Si, a duna un keho, si. A duna un keho. Anto eynana e kos ta kuminsá. Kaminda e keho tin ku wòrdu tumá serio. Sí, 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 mi ta mi mi ta duda. Nos tin oyente, oyente Daniel. Bon tardi. Bon tardi. Aki ta ku Topo. Topo. Aha. Mi tin. Baha bo radio, Topo. Mi tin, mi ta skucha hopi hende ta papia over di no ta mira nada. Mi tambe ta uni mi mes tambe huntu ku nan den e forma ku en bèrdat bo ta tende manera awe diputado ta na radio, bo ta tende kosnan ku ta den pipeline. Pero aki for ora ku nos ta kana, tur hende sa ami ta un demokrat. Tin un diputado ei den ku ta un demokrat. Es desir, nos aki ku ta aki for ta haña hopi kritika, hopi reklamo dirèkt riba nos. Ya, bo tin ku trata di papia, purba splika pa un hende komprondé kiko ta prosedura, kon e kosnan ta bai. Tin, mi no ke bai den pasado, pero nos a kustumá hopi bia ku un kos malu ta esei ta bon. Anto ora ku nos ta bezig riba pa purba hasi e kos un tiki mas miyon, hende ta fada pasobra e ta tarda. Loke ku mi ta haña ta, no ta kada sinku luna o kuater luna o tres luna mester duna informashon na pueblo. E kos aki mester ta algu ku ta tuma lugá konstantemente, tur siman. Mes si por, kada dos siman, kada dies dia, informá pueblo kiko ta bezig kuné, kua proyekto ta kiko, dikon e ta wantá, dikon e ta kiko, dikon e ta sali. Anto, un kos tambe ku ami ta haña esaki ta mi opinion personal. Si mi ta fout, Dios pordoná mi. Ami ta haña ku kabesnan di di departamentonan, mi ta num un ehèmpel, pasobra ami no tin miedu, RNO, Kabesnan di RNO ta nan t'esun ku tin ku pone kosnan kana. Ora ku nan haña opdracht, nan tin ku zòrg pa ehekutá e kos ei mas rápido ku ta posibel. No por tin, por ehèmpel, kosnan ku ta kla pa kuminsá, anto mester bolbe bai buska consultant pa bin duna opinion. Ta otro tres, kuater, sinku luna ku bo tin ku bai sinta, para, warda ki ora kos ta yega pa sigui. Anto aki fo. E pueblo aki ta keda warda, warda, warda i nan ta fada ku nan rason tambe. Mi ta duna nan rason. I men mester kuminsá move bistoso pa pueblo mira ku kosnan ta kana. Anto ami mester tek vinger di esunnan ta na kabes awor aki di departamento ku no ta ehekutá nan trabou manera ku mester ta. Anto ta masha simpel pasobra si bo ta sinti ke ta hopi pa bo, pidi ayudo. Bisa deputado mi mester un hende mas den mi banda ku tin sabiduria ku konosé e materia. So tin bia nos tuma hende na trabou pero no ta e materia nan konosé. Ta dor ku nan tin un bon enseñansa, nan a traha manager na unda, direktor na unda, kiko na unda a haña e puesto pero konosementu den materia ta drie keer nul. Mi ta balotá ni mi ta insultá niun hende pero aki for ora ku ami para mir'é analis'é den mi forma asina mi ta mir'é. Anto mi ke puntra deputado un kos òf surgerí deputado un kos. Mi ta mira hopi kaminda ta wòrdu di reip. E asfalt ku sali for e kamin òf e e e e granson ku sali for e kamin la mi a mes hini, mi ta mira nan ta bash'é na LVV i un kantidat di tras nan. Please, deputado, tuma mi konseho. E kos aki ora boso na reip e no bai pone para. Kuminsá bash'é riba e kamindanan di kunuku. E kos aki ta mara bira macha duru mes. E no ta un kos ku ta kria buraku fásil manera awor aki ku awa kai, kamindanan di kunuku ta hodidu. Ami ta pidi na nòmber di kunukeronan ta un grader mester pasa skafe kamin algun kamin tin ku yena grijs. Por fabor yuda nos kunikeronan tempu di planta ta bini aden. Nan tin ku bai kunuku hopi. Yuda nan pa mi. Danki. Danki. Bon. Un hende yama e puntra Wempi Saragoza ta serka mi ayera. Sí. El a ta tin afspraak. E tambe ta wanta na Te Amo Beach. No hende ke bis'é sí ni no. Dikon? No chi mi no bai papia over di kasonan spesifiko di personanan ku a hasi petishon. No, e ta bisa mi di no e ta bai pa bo. No, no, e ta bai pa mi tampoco, e ta bai pa gobierno. E departamentonan no ta bis'é nada. Te dikon? Kon dikon e e bis'é e ke papia bien si. E ta bisa nuebe ai largu tur e ta bir'é bir'é aki bir'é bis'é bo no ta yendo mo di papia. Bo sa kon mi Manera mi a splika na kuminsamentu e ful e área di Te Amo ta un disputa di un. kos ku tin ku wòrdu solushoná. Awor, dal yo bo a bis'é, mi ta bai sera e kuné tambe. Ma mira den e kos ki skibí, anto bo bo tin un kos ku ta usa semper ora bo saka tereno Hoge Raad arrest di. Bo ke mene Didam arrest? Didam, si. Ma mira aki den skibí na diferente okashon ku e kos aki a drumi seis siman pa hende, no hende no a bin reklamá nada. Esei no ta ta un kumpli ora ku Didam arrest? Si, Didam arrest ta inserá ku si bo ke duna kompanianan. Tereno. Tereno, anto bo ke duna un e hendenan chèns igual, bo tin ku publiká over di bo intenshon, anto pueblo tin un periodo ku nan por bai dina un zienswijze. Oke, esun ku nan a pone den natuurvergunning aki no ta no ta no ta kuadra ku esei? No, si no a drenta zienswijze ke men e Ke men no tin disputa mas? No tin di no no no, esaki ta pa bo ta bruhando Bo ta par di esei mi ta kos. puntrando bo, so Esaki ta ta un parando un natuurvergunning voor een gebruik van Sí, anto Een área voor een bepaalde. Doel, doeleinde. Exacto. Pero e ta por ahí den tambe ku nan a krea e posibilidat pa seis siman hende trese bezwaar. Sí. Hende nan no trese bezwaar. Riba e natuurvergunning no a Dus drenta dat bezwaar. betekent no hende por Pero e, vecht esaki mas. Ah. Esei, no, e natuurvergunning Pero no. esei no mesun kos ku e. No, Oké, lastimamente esei mi no. ta puntra Pasobra no. si no e tabata hopi fácil. Baya Cedric Soliano e ke funda veel later. E ultimo mi mester dun'é. El a purba kada bia. Bo tin einan? Oké. Bon. Dus nos a nos a pasa basta den, pero mi ta spera ku e mensahe ta hopi duidelijk awor. E pueblo aki afó kere mi, manera nos a bis'é ora e sali afó, en ke sa ku di ki asfalt ta, ku ki gara, bo esei ta bo trabou. Pero e pueblo E ke sa, tambe, e ke nochi mi kana. ke, mi ta komponé, pero mi ke bisa tambe lo siguiente, mi ta haña, mi ta duna un ehèmpel, Nochi sa ku por ehèmpel a bin awor i papia over di vangrail. Nochi sa ku na Seri Zuid awor aki por fin tin vangrail buta. No. Esakto. Anto esei ta e kos. Pero topa bisa bo, no e no sa. No, pero esei ta e, esei ta kos. E pregunta ta di kon leu gobièrnu tin ku bai ku su komunikashon den kosnan. En tin departamento di komunikashon? Sí, pero ora no ta tin vangrail na einanan nochi, unda tur hende haña sa ku no ta tin? Riba e plataforma di di Facebook toch? Sí, sí. P'esei nos ta komuniká Sí. ku nos no ta kontentu ku algu. Sí. Anto e punto ku mi ke yega ta ku mi ta komprondé hopi dolónan pero mi lo haña grei tambe pa nos komo pueblo pasobra esei mi ta ripará mi tin un aña i mei Sí. aki nan ainda awor aki. Lo ta grei pa nos kuminsá komuniká di e kosnan positivo sí ku nos ta wak. Sí. Pasobra nos por tin hopi krítika riba òf gobièrnu òf tur e ámtenarnan ku ta traha den gobièrnu, pero no lubidá ta nan ta lanta tur dia bin traha pa pueblo. Sí. Ke men lo ta hopi bon tambe. Ami, si mi ta vakbond masha dia lo mi a pone wèlga. Wèlga grandi di ámtenarei por puntra diputadonan un pa un kiko mi ámtenarnan ta hasiendo malo. Pasobra kere mi Tur carga ta bashando riba ambtenaar. No, esei, anto No, esei ata bo ta, ta bash'é. no, pero esei ta e kos, anto einana nos mester, pasobra hopi di di mi ambtenaarnan tambe si mi wak directorado ta wòrdu persoonlijk aangesproken. Sí. Anto esei nos tin ku kuminsá wak. Si mi tin un directeur òf un manager ta un otro ròl. Nos tambe mester kuminsá komo personanan tambe tin un tiki rèspèt pa otro. Mi ta komprendé, Nos sí. tin ku traha huntu. Hè? Nos un isla chikitu, nos tin ku traha huntu pa yega un kaminda. Ke men lo ta hopi great si tambe nos pueblo, ora e bouwvergunning si wòrdu otorgá, ku bo ta yey! Mi a haña mi bouwvergunning. Pero e ora bo no ta tende esei. No. Kiko bo ta tende? Ku e ami ta wardando lunas riba mi bouwvergunning. Sí. Anto kaminda mi ke yega ta tambe lo ta great pa si tin algu positivo tambe ku lokual tin, Tambe ta great pa nos papia. Bo a cuminsa cu esaki over. Si, pero bo ta comprende ki mi ke men? Anto einanan, einanan nos tur tin un rol, anto vooral hendenan si mi wak bo generacion tambe cu hopi experencia, no solamente den e aparato, pero breed, ta un rol hopi importante pa hunto nos Purba na cambia e e aspecto di semper mi ta wak e glas ta. Ya, mi ta rien, wak mi ta Exacto. mi ta bashi y wak mi ta rien. Sí, nochi, nos ta lubi, nos ta biba den paraiso riba e lugar aki, no? Sí, pero Ke men ban purba tambe di aprecia tambe locual nos tin. Ya, duidelijk. Nos por keda semper focus riba locual nos no tin. No, logico. Pero ban focus tambe riba locual nos tin. Ok, nos tin cu cera, na mi diste esaki, meneer aki. Kontade, mi tin un pregunta, Señor Soliano fi Hulanda. E pregunta ta pa señora deputado. Sí. Bon ta un departamento, subdepartamento ku ta kai bou di antes sec. No, Sí? E tòg ta grabá e ta. Mi ta bin bèk riba e Angelica nos no pasa den tur pero mi ta spera ku bo a pruf si bo a pruf un tiki kiko ta biba kifó. Ya komo gobernante pone bo san orea na pueblo. No sinta tras dje e lèsenar so. No. Nos mester un tecnocrat so. No. M'a bisa Manera bo sa mi ta sinta tras e lèsenar so. No, no mi sa, pero m'a bisa esaki mi ta ripitié. Inteligencia ta buki, sabiduria ta bida. Danki, forsa, nos ta yama otro bia mas kombersa. Masha, masha danki. Danki Angelica. Shey tabata diputado Angelica Cicilia. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.